N'anga Pat Mathebula. Hi sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM nakona ku Afrika wa vulavula loko twa makhwela lama na minkulungwani leswi a ku ri ku gimeta ka mbulavulo wa executive mayor ku nga khansela Miyelani e Chauke lava va kha va kombisa hi laha eh, va nga lungheka koho loko swi ta ka timhaka eh, ta matirhelo ya lembe ximali 2026 2027. Va vulavule timhaka to tala kambe yimani sungula lava nga hetisela kona lava nga hetisela kona va te it is time for people of Vhembe to get what they deserve. I nkarhi wa ku vanhu va le Vhembe va kuma leswi swi va faneleke. Xivutiso ku ta va ku ri va vula yini loko va ku i nkarhi wa ku eh, hi ku eh, va vanhu va Vhembe va kuma leswi swi va faneleke. Va vulavula hi timhaka to tala leti ti khumbaka vanhu va ku huma ematikweni ya le handle, va kombisa leswaku tanihi hi masipala va vona swi ri na nkoka ku va ku va na ntirhisano exikarhi ka vona na tihosi, leswi swi endlaka leswaku loko va ri na ntirhisano wo wolowo swi ta hetelela swi endla ku um swi olova um na ku tiva ku mani i mani na koho mani i lava ku ya kwihi hi ndlela yeleyo. Kasi yin'wana mhaka leyi va nga vulavula hi yona yi nga ya nkoka i timhaka ta ku hlengeletiwa ka um mali ya masipala, va kombisa ku vanhu lava va ringaneleke ku va va hakela um tihakelo ta ka masipala va khutaziwa leswaku hi minkarhi na masiku va ya mahlweni va hakela timali to toleto hi ku hi toho ti nga ta hetelela ti endla leswaku masipala wu kota ku ya wu kula ku ya emahlweni. Swin'wana leswi va nga swi vula swi khumba um timhaka ta ku va um ku endliwa ti-project to hambanahambana leti ti hetelelaka ti tisa va mintirho eka vanhu um vo hambanahambana. Va ti xaxametile va kombisa timali leti nga vekeriwa tlhelo ku va ti ta vuyerisa um vaaki hi ndlela yaleyo. Va kombisa ku maendlelo ya muxaka wolowo ya na nkoka ku va vanhu va hetelela va tikuma va kha va tirha na ku tirhela vaaki. Kasi yin'wana mhaka leyi va nga vulavula hi yona muyingiseri wa Munghana Lonene FM, va vulavula hi timhaka ta um ku loko va ha ku fika laha va sungule hi ku vhakela va tihosi. Loko va vhakela tihosi, tihosi ti kotile ku vulavula na vona ti va byela ku swirilo swa vona hi swihi. Loko va va byele ku swirilo swa vona hi swihi, swin'wana swa swona swi katsa timhaka ta mphakelo wa mati. Endzhaku ka leswi va nga hetelela va te loko mphakelo wa mati wu hetelela wu wu va taniya wu hetelele wu fika laha loko se va fambini mati ma vuye ma huma, leswi vulaka ku a ku nga va swiphiqo swo tika ku fika kwalano. Kasi yin'wana va nga tlhela va vulavula hi yona i timhaka ta matholeriwa ya vatirhi eka masipala, va ku loko ku ka ku hetelela ku fika xiyimo lexi xa ku va vanhu va ku navetisiwa mintirho a swi heli leswiya swa ku ntirho wu navetisiwa namuntlha ku hela tin'hweti ta nkaye ivi loko ku hele tin'hweti ta nkaye ti hetelela ti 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 hete ti tin'hweti letiya ta nkaye loko ti herile ti hetelela ku ri koho va lavaku ku va va thola hi ndlela yo yoleyo. Se loko nongonoko lowu wu sungula namuntlha wu sungule hi muphati loyi a nga teka xiboho xa ku phata. Ni lava ta ku a hi phatela nyana kantsongo le hambi swi ta koteka la hikuva a ka ha ri kona le holweni kambe ni ta twa ku loko a phatile i phata a a a ku yini ku ya emahlweni. Kambe ke muphati wa hina hi loyi, a hi sunguriseni leswi mi nga sungurisa swona loko mi nghena eholweni. District Municipality halala halala Vhembe District Municipality halala ndzi pfumeleni ndzi phata mina muphati wo phatela ku phatunula ndzi twile hi mpfumawulo wa swivuvutana ni makhwela ndzi rile mpfungwe loko ndzi ku hahlu mahlo ndzi vona rivala ra xanima Christ Worship House ri lo mpoti ku pfumaleka ni vuphelo bya mari loko ndzi vutisa va ku hi kona namuntlha ku ta nyika ndleve eka murhangeri wa xifundzatsongo xa Vhembe loko a nyika mpimanyeto wa lembe ximali. Xana ku nga va mani handle ka Executive Mayor Khansela Chauke MG? Hi yaloye Mhlengwe, hi yaloye Chauke. Hi yena Miyelani, wa Msisinyani, wa Risimati wa Machavi, muchavisi wa matoya ni tinhenha, wa Vhunguri, wa Mathwasa. N'wina va ku ta hi ku famba ku suka eka Gaza etikweni ra ka Hariyani, n'wina Vahlengwe va Mhlophe, lava nga ni ndleve, yingisani, lava nga ni mabyongo, Tsalani matimu lawa ehansi. Swa matimba swi lava ku endleka. Mhalamhala a yi biwi yi vitana vamatiko. Yana emahlweni wena Mhlengwe u rhangela xifundzha xa Vhembe hi hi vurhonwana. Boxeketa hambi swi tika. Hi tshembe wena hosi ya le Hlengweni. Hi ta landzela minkondzo ya ku hikuva. Halala i minkondzo ya tinghwazi va ku a luta continua va vula swona. Socha ri fela enyimpini a hi tirheni. Phamela vukorhokeri eka vaaki va Vhembe Xinyori xa humba xioki xa ndzilo wa xitsaka xa mipi wa tsandza chavani a chava mahika wa mumu wa tolo wa vukolokoco maribyeni khatsa ndza mi losa. N'wajika the poet hi laha eh, a nga pfula ntirho lowu eh, a ku ri njhani le holweni He a ku saseke ngopfu and a swi nga ni chavisi um mufambisi na le ka vayingiseri mhaka ku ni bombe ku tlula vanhu hinkwavo and a ni ri ready ku tlula vanhu hinkwavo. A na ha lava ku vutisa swona ku eh, ku va i hetelela yi kutani i pfuke hi nkarhi muni hi 4 A swi toloveri ni pfuke hi 4 o'clock mi vula swona i mara vekela ku ba ku ba makanja makanja ni hete hi 10 past 6. Ni ni na sweswi loko i khiphata sweswi ni nga tshama na wena a wu le ku hlayeni helo swi teka nkarhi wo tani kwihi ku lulamisa maendlelo ya muxaka lowu Ni nga vula ku swi loko swi ri endzeni ka ngati a swi nge zi swi mi tekeli na nkarhi wini hi mhaka ya ku leswi mhani swi tsarini tolo na madyambu ni kume call kusuka ka executive mayor va ku n'wajiko ku na leswi hahani a va swi rivele se ni kumeke ni twista leswiya hinkwaswo a ni swi tsarini ni ku mi ri ni swi veka hi ndlela leyiwani so loko swilo swi suka endzeni ka ngati swi ri mbilwini ha swa olova anytime anytime so a hi munhu a ni munhu wa ku ni nga teka 3 days ku ni nga krema xiphato xiphato xi biwa kwala na kwala xiphato ni ra xi phateka sasekile khense swinene botpen swi nga va ku ri ku nga ku ri mara munhu so ni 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 kombela khodi n'wi teka xithombe i va n'wi vona vayingiseri va hina okay lexi nga nhlokweni i 400 rand xi rhungiwe hi kokwani va ka va ka I Sokiso swimbirhi hala kwa- i swimbirhi Blank i xin'we kumbe swimbirhi Ah, kwala lexin'wana a swi tivi xi huma kwini swimbirhi Eh. and then hala ka yele yo saseka swinene ni bombise hi mhani Pinki Chavalala kusuka ka Madobi hala ka xibelani ni bombise hi mhani Asnati kusuka ka Mahatlani ribyeni ka vakokwani va ku n'wana hikokwalaho ka yini swi ka swi swi huma hala na hala na hala na leyi na ani leyi ma va tiva vanhu vo rhunga va le ka Madobi ntsena Eh. timheho ta mune ta misava va kona vanhu vo bombisa n'wajika ende mi nge tshembi botpete kona hakelangi na 1 rand Leswi ke, hinkwavo vo leswi nga laha. leswi nga laha swi huma ka mbokota va swi vitana yini sweswi i swizambhani leswi i swizambhani and then va vusenga bya le mavokweni hi ndlela yi bishop Mathonsi ka Madobi a ku ri bishop wa the late mhana mina lava nga ni endlela leswi Makanja ni suke ni dyondzise hi mhana mina onge moya wa vona wu nga ya mahlweni wu wisa hi ku rhula. A ri bendangi kanja. Loko mo hlayela mi ta swi vona ku ma fambe hi measurement wa I tindla hi wexe kumbe ku va na munhu a ta ku a fika ku ku i Ni ti endla hi wexe Hayi, Pet. do. Loko ni yima xivonweni na swi Hayi, vona ku hayi. sekele liya ya la xikarhi ka ka matihlo yi tshama la. Hayi. A marhameni ma fanele ma ringanana. A ni tshembi. Ni ti endla hi wexe Botpet. Na khensa sesi wa mina khensile swinene um bombele rero um ha khensa swinene um ha ta ya mahlweni um ni tshemba hi hlangana na n'wina laha ka yin'wana mintirho hikuva anakeni ha swi tiva ku a hi hlangana hlangana loko ku nga ri G W hi ta ku vona hala loko ku nga ri a ma tiva la. Ku dlana kwalomu hi ko hi kuma kona xinkwa ni khense swinene Oh, oh, oh. I kuma xinkwa? Oh, Eh, ni kuma kasi xinkwa wa hakeriwa Ni nga ku endla leswiya? ni nga endla makanja ma ringanana ni nga hakeriwi hi ntirho lowa mati kasi ni te hina invoice la. hina heleketana hina hi lo ta hina hi ta hina ho ta hi va ka Tshemba munghana ku mi lonene helekete n'wajika the poet a tela a tela invoice invoice Ah, ya le vembe swilo a swi a ringana hi le tikhombeni majika ni khensile khense swinene hlayisekani inkomo Inkomu. majika the poet laha hi bula na yena mixero munghana lonene fm kusuka haleno a worship house eh, christ church laha hi nga kona a xayas mavoneni xaya ndima hi le xifundzantsongo xa eh, xa xa vembe eka siku leri mixeri wa munghana lona fm hi langutele ku bula eh, na lava va nga va na ntirho kumbe xiphemu xa ntirho lowu eh, va ta hi nyika xifaniso xa leswaku loko va kha va eh, yingisela va twe yini hi hi mi- hi makungu eh, ya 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 executive mayor na koho makungu walawo ya tisa ku tshemba ke hi loko hi kha hi languta ka leswi swi languteriweke eka lembe ximali 2026 2027 i timhaka leti kumbexana hi nga lavaka na wena ku va u ti landzelela ku ti twisa ku ya emahlweni loko va kha va gimeta mbulavulo wa vona executive mayor va vuye va xixima va mabulandlela lava va nge ri hi van'wana va lava va nga hetelela va hoxa xandla eka timhaka ta ku lwela timhaka ta ntshunxeko eka tipolitiki ta xifundzhantsongo xa Vhembe va katsa Sira Collins Chavani va katsa Dokodela Chenwani Farisani va katsa Rashaka va katsa Tenda Rachitanga va katsa Big Moss Maluleke lava a ku ri eh eh na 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 nkulu na, na lava va nga va mabulandlela loko ku sunguriwa timhaka ta timasipala ku nga eh nkulukumba George Phadagi. Hi ndlela leyo a ku ri vanhu lava a va va xixima loko kha ku langutiwe ka eh ka ntirho lowu a wu ri koho eh namuntlha loko hi kha hi languta ka eh, mbulavulo lowu a wu ri wu ri kona wu kha wu tisiwa hi hi executive mayor. Yin'wana ya timhaka leti va nga vulavula hi toho leti ni vonaka onge ti na nkoka swinene ku va hi ti tshikelela, timhaka letiya ta ku vanhu va endla xinavetiso xa poso. Loko va endla xinavetiso xa poso ivi xinavetiso xo xolexo xi tlhela xi i ze ri rivala na ku i i i hoxe xinaveti i hoxe xikombelo xa ku lava ntirho, na loko va ku fonela hlamala ku hi ka ha ri sweswi va ni nga tshama ma yi va mhaka ko se va kombisa ku timhaka ta ku swi nga ha ndliwi swo swoleswo um hi ku loko swo ndliwa swo swoleswo swi hetelela swi va veka eka xiyimo xo ka xi nga ri kahle, ngopfungopfu loko kha ku langutiwa ka timhaka ta ku loko va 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 hoxe va hoxerile kumbe va lava ku kombela eh timhaka ta kumbe loko va lava ku kombela eh, mintirho ivi swi heta tin'hweti ta nkaye munhu a ha languterile eh a swi tisi ntshembo na koho a swi heteleli swi kha swi pfuna loko swi ta ka timhaka ta eh, mphakelo wa vukorhokeri. Kasi yin'wana mhaka leyi va nga vulavula hi yona leyi na yo yi nga ya nkoka ku va yi landzelerisa i timhaka ta ku khutaza vaaki ku va va nghenelela ka timhaka ta eh, mitlangu, swi nga ri na mhaka ku vanhu i va malembe mangani. Eh, va nge ri mhaka yeleyo na maendlelo yaleyo ma na nkoka ku va ku va ku endliwa kumbe ku landzeleriwa timhaka ta eh, mi ku va ku langutiwa kumbe ku teka eh, vanhu va khutaziwa ka timhaka ta ku va va nghenelela timhaka ta mitlangu. Ku endlela ku yini? Ku endlela ku loko va nghenele ka timhaka ta mitlangu swi papalata swilo swa ku tala, naswona swi hetelela swi va pfuna ka ku antswisa timhaka ta rihanyo ra vona hambi ku ri ku humelela eh, ku ya emahlweni. Kasi yin'wana mhaka leyi nga vulavuriwa i timhaka ta ku eh, ku fanele ku va na eh, ndzindzakhombo na ku va vanhu va tshama va va lunghekile eka timhaka ta eh, loko ku tshika ku va na makhombo lama ya humelelaka, tanihileswi va vulaka ku makhombo loko ma humelela ku na nkama lomu ku mi kumekaka ku va ku kha ku eh, ku va na mikhukhula kumbe ku va na timhaka ta eh, mimoya mabubutsa lama ma hahlulaka kumbe eh, tiyindlu na miako, kumbexana ku tlhela ku hetelela ku va na mhaka liya ya ku va vanhu va hetelela kumbexana ku ku pfuka ndzilo swi nga tiveki ku ndzilo wolowo pfuka ku va ku suka kwihi. Va nge ri maendlelo ya muxaka wolowo na wo ya na nkoka ku va ya langutiwa eh, ku masipala wu tshama wu lunghekile eh, ku lunghekela ku va ku ta kota ku langutiwa ku loko se xiyimo xi te tani xana ku yisiwa ku yini mahlweni, ku nga vi leswiya swa ku va loko ku tshika ku va na mikhukhula kumbe swin'wana swo yelana na sweswo ku hetelela ku va na ku hlamala-hlamala, vanhu va nga swi tivi ku va khoma yini va tshika yini, van'wana lava swi tivaka kahle va ku va nga swi tivi ku eh, va sweka yini va phula yini hi sweswoleswo. Ni la ta twa ku ku twala ka ha ri na ntirho lowu wa ha yaka mahlweni le holweni, i mani twa ku swin'wana swi nge le ku endlekeni yini. Community eh, vhathu vha lushaka vhoṱhe vho ḓaho nga dzibisi, you can go back to your buses, you'll be served there. I think that is the last announcement, Honorable Speaker. Thank you very much. Thank you very much. Kha ri vha vhandele zwanḓa vha tshi khou dzula fhasi. Before we can close, vhunga samusi ro zwi vhona uri mushumo washu wo naka u a deserve u tshineliwa ra takala. We have got Mizophil who will be coming to the stage vha tshi khou ri itela kana u ri mvumvusa before we close. Is Mizo ready? Sweswo mingisela Munghana Lonene FM leswi ha yaku mahlweni ku tikomba eh ntirho wa ya mahlweni va kha va nyika switiviso. A ni ngo la ku ku mi kota ku twa ku veri veri ka dyiwa loko ku e-e a ni nga ndleli swona, a no ndlela ku hi kota ku twa ku le ku endlekeni ka yini a a holweni. Kasi ke eh leswi nge le ku endlekeni a holweni sweswi a ku ri switiviso, endzhaku ka switiviso ku ta xiyimbeleri eh lexi xi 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 tivekaka swinene laha a Vhembe ku nga Mizo Phil. Se eh i muyimbeleri loyi a nge le ku eh, nyanyuleni ntshungu. Ka ntshungu lowu hi vulavulaka hi woho wu katsa MEC wa ndzawulo ya dyondzo ya masungulo ya Limpopo eh manana Mabungulu Rule eh, Ramakhanya na vo va koho la eh, wu katsa timeyara kusuka ka timasipala hi ku hambanahambana ka toho eh, na voho va koho eh, tanihi vamasipala lava va nge le ku eh, eh, teni va ta va xiphemu eh, xa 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 ntirho lowu. Se swin'wana swa leswi kumbexani eh, hi nga tsakela ku va na wena u, u kota ku va u swi tiva vamasipala hi ku hambanahambana ka vona kusuka ka masipala wa eh, wa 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 Musina, masipala wa Makhado, masipala wa Thulamela na masipala wa Collins Chavane. Hinkwato timasipala leti loko ti hlengeletanini ti vitaniwa Collins, ti vitaniwa Vhembe hi ndlela le Vhembe district hi ndlela yo yeleyo. Se hi vo hinkwavo lava va nga kola loko hi kha hi languta ka ntirho lowu nge le ku yeni emahlweni hi ndlela a wu se fika makumu, ka ha ri na nqambi leyi nge le ku nyanyuleni ntshungu hi ndlela yaleyo. Se ku va nqambi liya yi kha yi nyanyula ntshungu, ni vona van'wana va kha va huma va famba, a ni tivi ku ku ngo va ku ri xin'wana xa swikombiso swa ku ka va nga tsakisiwi hi nqambi leyi nga va ku yi ri ku tirheni, kumbe ku na swin'wana ku tlula kwalano ke. Kambe handle ka sweswo, i timhaka leti ti nga le ku endlekeni laha hi nga kona, muyingiseri wa Munghana Lonene FM, loko hi kha hi languta ka ntshamo lowu nga koho eka siku leri ta va hi kha hi kuma swivulavuri hi ku hambanahambana ka swoho swi kha swi ta hi ta bula na swona ku ya mahlweni. Hi ta twa ku mi ri yini, vanhu va ka hina, mi ri yini hi mbulavulo lowuwani. Loko a swi koteka hi fanele hi kuma hinkwavo kusuka ka masipala wa Collins Chavani, wa masipala wa Makhado, hi kuma na tihosi, hi kota ku twa ku tanihi tihosi loko ku ve na mbulavulo wa muxaka lowuwani ka n'wina, tanihi tihosi a wu vula yini hi ndlela yeleyo. Se timhaka leti kumbexani hi nga ta ku loko hi kha hi famba hi kha hi langutana na tona hi ndlela yaleyo, ku langutana na tona hi va hi kha hi lava ku fikelela kumbe ku lava ta ku emakun'wini hi kota ku tiva ku xana vanhu lava a va ri ku yingiseleni va swi twili ke leswi a ku vulavuriwa ha swona. Ntirho hi le worship house a Shayas Mavondeni, a Shaya Ndima, eka masipala wa Thulamela eka xifundzhantsongo xa Vhembe, hi laha hi nga kona. A hi rhambiwela hi executive mayor wa masipala wa Vhembe, lava ku nga khansela MG Chauke, lava a va kha va bula na hina, bula na hina la hi mhaka ya ku va va hi byela hi makungu ya voho tanihi masipala hi ndlela yeleyo. Se tin'wana ta timhaka leti kumbexani hi nga ta tsakela ku twa n'we hi ku vona mi nga koho mi angula mi ku yini loko hi kha hi languta ngopfungopfu loko kha ku vulavuriwa hi timhaka ta ku mi ta vona ku kha ku tisiwa ko kha ku vulavuriwa hi timali, timali muni, timali muni. Van'wani va ri ta mali ta vulavuriwa, kambe loko se swi ta ka ku se hi ti vona kunene a hi ha ti kumi timali teto leto, a ti na a ti vonaki ku va vanhu va hetelela va fika la se va nge timali hi letiwani ta vonaka hi ndlela yaleyo. Ni lava ku bula na hosi Xikamani laha hi twa ku vo va twe yini loko va ri le na ku leswi vanhu va ngo famba ku ve a ku se pfariwa, hi ku ni twi nga ra ku nga se pfariwa a va ha ku ku ta nqambi, swi nga va swo vula ku va va yingiseli timhaka ta nqambi hi ndlela yeleyo ke hi ku yisa emahlweni. Kambe hambiswiritano a hi amukeleni hosi Bohani Xikamani Ndabezitha, nhlekani, mi amukeleni ka Munghana Lonene. Hleka hlekani kalangana vayingiseri hinkwavo Munghana Lonene FM. Ni mi twela kule, a ni tivi va nga ngete. Aha, loko mi kha mi languta mbulavulo lowa wu ri koho wu tisi mayor tanihi tihosi, mi twe yini? I mbulavulo wa executive mayor, ngopfungopfu loko wu ri wa vona vo sungula, wu vi kahle swinene. Lexi xi nga hi khoma kahle, va languse ngopfu timhaka ta vukorhokeri hi tlhelo ra mati. Hi vone budget liya yi languse kahle ku loko yo fika yi khavhara timhaka ta mati, ti ta pfuna ka muganga yo tala ya Vhembe. A va kha va komba ku ve le ku tsutsumeni since va ngheni ofisini, va tsutsumi na muganga yo tala. Na hina ni vula kwele ka Xigamani va languserile executive mayor ku va ta fika va langusa ku i ncini, because swin'wani ko va ti-project leti nga sungula ti ngo lava ku implementiwa ti kota ku endla ku mati ma kumeka ka vaakatiko. Mara mbulavulo wa vona na mpimanyeto wa vona, ha tanihi tihosi ni twa wu hi khomi kahle swinene. Loko ma ha ku mi va rindzerile, xiyimo xi njhani ka Xigamani? Loko ni kha ni landzelela a va tikomba ongeti loko va ya va fika va kuma kun'wana va ta ku i liphayiphani li ngo lo bloka a li pfuliwi, va ri na malembe manharhu, mi swi vona ku vo tshika lava va fanele va tirha swo swilo swa muxaka wolowo. N'wina tanihi le ka Xigamani mi langutela ku va ya vona yini ngopfu leswi swi endlaku ku mi nga tleli kahle tanihi vaaki na vurhangeri? No, hina le ka Xigamani hi langusele ku ri sweswiwani hi nga tshama mati hi ma kuma ma suka na ndoni ma ya jika le ka xihosana khale nyoni, se i kule swinene. Mara lexi hi vona nga ku xi nga ta hi pfuna i ku va va ma jikisa kwalaya ka Mphambu. Thangi ri kona ri tshamisekile ka Xigamani, ko lava mati ma fika ma jikisiwa laya. Ku loko mi langusa ku na tiphayiphi timbirhi ti sukaka na ndoni, leyin'wani yi ya ya chela le agiyani yi ri na mati lama nga hlantswiwangiki, then kwala tlhelo ka yona ku na mati leyi yimaka laha ka ku jikela ka miswani. yi na mati lama nga basa. Se loko vo fika ka phayiphi leya mati mo basa va connecta vanhu va ka Mphambu na kwala ka Xigamani hi ya hi ya kuma mati swi nga koteka swinene. Kambe sweswiwani namuntlha xiyimo xi njhani hi tlhelo ra mati ka Xigamani? Na ta ku ni ta vheni va byela sweswi Ya. loko va fika ku yanani ka Xigamani mindzuku. I'm sure thosi ra mati ka Xigamani ri nga ri gini ku voniwa before November hi ku loko mi tsundzuka le le Khalenyoni ku tshoviwe hi ti 2 ta November 2025 ku ri hi ku a hi gini ku vona mati hi September 2025 lamo huma phayiphini leswi loko mati at all ku hava ko va Ni vula sometimes hi mpfhuka ku tshoviwa kwale Khalenyoni a ku se lunghisiwa ni twe ingari va te va lunghisini. La ku lunghisi ku nga ku lunghisiwe hi le Gumbani a ku tshoviwe ku tlhandlamu swe le Khalenyoni swi tlhandlamuwe swe le Gumbani a Gumbani ko ku nga ku lunghisiweni ma fanele ma nghena Gumbani ma nghena ka Mudavula ma vuya hi le Khalenyoni ma ta vuya ka Dumela ma ta vuya ka Xigama se i pfhumba rikulukumba ngopfu a Khalenyoni a damage leyi nga la yi chavisa ngopfu khala. A hi hetiseleni mi mi hetisela mi ku yini mi langutela yini ka executive mayor va ha ku fika loko mi ta va mi langute masiku manharhu lama va nga va va nga ka woho mi vona yini? A no xava xivongo hi ku mihlengo wa ka hina vadyi va humba va mahuma hi ndhongo hi ku nyenya ritshuri na vona mara migingiriko leyi nga kona hi vona yi ri ku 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 tiseni ka ku cinca hi karhi hi khensa swinene le ka executive mayor lava nga tirha vona manana Frida Nkondo hi tirhile kahle na vona tanihi tihosi so lava lava nga kona executive mayor Machauke lava va tiveka ngopfu vito ra mabanana hi languseli ku tirhisana na vona swinene. Vito leri ra ximfumo kasi ni vula ku ri nga vulavuriwa mina ni chava no ri vula phela a ndzi tshama ni ri vula hi mpfhuka. Mina ni Mhlengwe va nge kwati loko mo mi twe hi mina ku rero ra vuriwa. Oh no ya ya khensa swinene hoyo mi eyi mi hi chuchile phela mi nga ti lumaluma khansela mbuyelani ni nge ngheni ka mabanana ni swi teka kumbexana ro duvulela sweswo swo taniya. Ha ri duvuleli mara ri tshamile ri endla ku va hambanyiseka na vamiyelani lavan'wana. Loko va fika ni ta va vutisa ku kahle kahle hikokwalaho ka yini va ku n'we mabanana va ta ya va ta hlamula. Kambe swi tana khensa swinene ndaba hi ta famba ni mi ya vana van'wani hi khensile swinene loko mi te mi ta bula na hina. Inkomo swinene kalanga hlayisekani na kumbe a ni fanele ni mi vutisa xivutiso lexiwani xa ku hi swihi leswi mi nge ha mi fambi mi nga swi vulanga hi ku mina ni chava no mi vutisa ku timhaka leti a nga tshama vulavula hi to ta patu ti fika kwihi. A ni ku se ni a ni ku I'm off the hook a ni lava ku tsutsuma ni swi tiva ni nge fambi xivutiso lexi ni nga xi kumanga mara hi ku kongomisa na ku kongoma mo ni vula ku rally na na public works va busy swinene ni ta tekela nhlokweni ku ri across the province mapatu lama 17 hinkwawo ma ma nyikiwe ti 5 kilometers ku katsa na rera ra hina ra D3640 kusuka ka Mphambu ri nghena ka Xigamani Dumela Mulamula ri ya fika ka Mudavula swi nga leswi hi yimele ku ri va ta navetisa va thola ivi va ta va ta hi komba ti-contractors then ivi ku ta sungula ku tirhiwa hi ku i budget ya 20 ya lembe leri ra 2026 2027 leswi vulaka between now and March next year ri fanele va ri endliwile ku va le ka ku tuvuka ritshuri laha ka patu leri hi vulavulaka hi rona. Kambe hambi se swi tiva na namuntlha ku tlhelo rihi 5 tikilomitara Ku ri ti ta suka suka hi hala kwihi, ya kumbe ti suka hi hala. Lexi lexi ni xi tivaka no tiva ku patu ro suka ka Mphambu ri kongoma ka Mudavula. A ri suka ka Mudavula ri kongoma ka Mphambu. No. Hi ta vona hi swona loko nkarhi wu fika kalanga. Tava byi ta ri khensile nkarhi wa kwihi. Inkomu hlayisekani. Akhena. Ahee. Hi swona. Sweswo miyingiseri Munghana Lona FM hosi Xikamani lava hi bula na vona miyingiseri wa mina hi kha hi bula hi kha hi langute ka ntirho lowu a va ri ka wona mi va twile va kha va kombisa hi laha hi ku ya hi voho tanihi tihosi va twa ku va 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 enetisekile hi mbulavulo lowu a wu kha wu tisiwa hi ndlela yeleyo. I nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela makumembirhi nhungu timinete ntsena ku pela awara ya khumembirhi ku tisela wona thwi kusuka haleno a kerekeni ya va Khodani. Khodani a dyondza kwa a nghena kwala kereke leswiya a nga se wa a sweswi se a sweswi se wile Khodani a nga ha ri munhu wa a nga ha ri munhu wa i lava hi i vatirhi lava hi fambaka na vona mixer wa Munghana Lonene FM lava vonaka leswaku hi kota ku twala kahle ka ha ri na vuyeni byo tala lebyi hi langutelaka ku va hi twa n'wangulo wa byona hi ndlela yaleyo. Vanhu vo fana na va na va meyara va timasipala letin'wana a hi ta tsakela ku twa na vona ku va va angula va ku yini loko swiyimo xi xi te tani hambi ku ri vo executive mayor hi voxe hambileswi ku nga na ntirho wun'wana wu nge le ku endlekeni wu lulamisiwaka hi hi xifundzankulu xa Limpopo la a a a Vhembe leswi swi nga ta lava ku na vo va va ri kona kambe na ku pfumela ku ri na vo va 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 ta kota ku va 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 xiphemu xa xa ntirho lowu. Hi ka hi ku haxela thwi kusuka haleni wa kerekeni miyingiselo Munghana Lonene FM hi lava ku ta ku hi tsutsumela ka tinhlokomhaka ta mahungu ivi kusuka kona hi ta kota ku twa ku van'wani va vanhu lava va nga koho hi nga vulavulaka na voho ku nga va ku ri vamani ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka timhaka teti ta mbulavulo wa mpimanyeto lowuwani wa lembe ximali 2027 2026 2027 kusuka halenu a a worship house e Christ Church a xaya ndima hi ndlela yaleyo. Hafu ku bile awara ya khumembirhi nongonoko Afrika wa vulavula wu ta ya mahlweni kambe a hi sunguleni hi twa ku mahungu ya misava ya awara. awara ya n'we yi ta va yimise kwini nhlekani. Edzaneng, Nkowankowa, Giyani na le Kapani. U yi kuma kahle eka 92.6 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe, a ya voyameli etlhelo ro karhi. Ndzi khensile nkarhi Khalanga muyingiseri nhlekani. Maphorisa ya nkaye ya yimisiwilenyana entirhweni mayelana na mhaka ya thendara. Mulavisisinkulu eka xiyenge xa Hawks a tlula nantswa ritiho eka swihehlo swa matikhomelo yo biha, kasi n'winyi wa xiphaza u khomiwile hi ku va laha tikweni swi nga ri enawini. Mahungu hi xitalo hi awara ya n'we. Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo rin'we. Afrika wa vulavula 12 to 2 ni nhlekanhi. Na Khalanga Pat Mathebula. Nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM komba ndlela muyingiseri wa mina ni teri hi ku tisela wona twi kusuka halenu a Shayas Mavoneni a xaya ndima hi ndlela yaleyo ni vona va va mbale thumeche ni vone va mbale thumeche va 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 ku na vanhu lava nge le kuteni va nge le ku lulamiseni ku hi ta kota ku va hi twa n'wangulo wa vona eka mhaka leyi. Kambe handle ka sweswo muyingiseri wa mina, swin'wana leswi timasipala leti ta ta swifundzantsongo ti va ti kha ti tirha swona ku va ku ri mhaka ya ku va ku langutiwe ngopfu ka timhaka swo tikomba va nga si teka xiboho ku ku vulavula mani hi ndlela yeleyo swi va le va le ku tekeni swiboho va no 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 loko ri ku hava loko ri ku hava la ku vulavula mi nga va nga va nyenyiza hi kota ku ya mahlweni hi ku va le ku va le ku ni kavanyeteni la loko ni kota ku vulavula se loko ri ku a va si teka xiboho xa ku vulavula a va nyizi hi kota ku va hi ya mahlweni na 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 nongonoko. Hambiswiritano miyingiseri wa Munghana Lonene FM ni te ri swin'wana leswi timasipala letiwani ti va ti kha ti langute swona ti va ti langute ngopfu timhaka ta mphakelo wa wa mati xo sungula, xa vumbirhi ku va ku ri timhaka ta vukorhokeri hi tlhelo ra ra timhaka ta nkululo. Swin'wana swa mintlhontlho leyi talaka ku va kona loko kha ku langutiwe timhaka ta toleto ku langutiwe timhaka ta leswaku timhaka ta nkululo ti ndlisa ku yini hi ndlela yeleyo timhaka ta mapatu timhaka ta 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 mati. Mi ta va mi yingiserile mpimanyeto mi swi twa ku loko va kha va vulavula swo tala swa leswi a va vulavula hi swona a va vulavula mbulavulo wa vona wu kha wu ya ngopfu ka timhaka tetiya ta ta mphakelo wa wa mati. Va vulavula hi ti-project to hambanahambana ku katsa na tlhelo leriya va nga vulavula hi toho hi roho va vulavula ku Malamulele East Water Supply Scheme Project A na B ve ri hinkwato ti vekeriwe mpimanyeto wa kwalomuya ka ku tlula khumenhungu khoma ntlhanu wa mamiliyoni ya tirhandi hi ndlela yaleyo, kasi Malamulele South hi ndlela yaleyo phase 1 and 2 havumbirhi ka toho ti vekeriwe khumenkombo wa mamiliyoni ya tirhandi na khumenhungu wa mamiliyoni ya tirhandi hi ku landzelelana tano. Mi ta tsundzuka ku loko hi ku Malamulele East ku na Malamulele West. Malamulele West hi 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 ai mativa loko ri laha dorobeni hi loko languta vupeladyambu. Loko ri laha dorobeni ka Malamulele i languta vupeladyambu i Malamulele West. Loko ri laha dorobeni i languta avuxeni hi ku Malamulele East hi ndlela yo yoleyo. Van'wani va lava va nga va xiphemu xa ntirho lowu i khale ka meyara wa masipala walowu khansela Dowelani Nenguda na voho va kola tanihi xiphemu xa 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 ntirho lowuwani. Kasi van'wani ni va vonaka va kha va famba laya i khale ka meyara khansela Frida Nkondo na voho ve le ku fambeni ku va ku kha ku langutiwa ngopfu ka timhaka ta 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 ntirho lowu wa siku ra namuntlha va tile ku va xiphemu xa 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 ntirho lowu. Se i swin'wana swa leswi nge le ku endlekeni muyingiseri wa mina loko hi kha hi languta ka ntirho lowu nge le ku yeni mahlweni kusuka halenu eholweni ya kereke la Ashayas Mavoneni hi ndlela yeleyo. Se timhaka leti kumbexana hi nga ta va kha hi vulavula hi toho hi rindzele executive mayor va hetisa nongonoko leswaku na voho va ta heta lava va xiphemu xa xa ntirho lowu hi leswi hi nga swi langutela. Handle ka sweswo muyingiseri wa Munghana Lona FM na na ku langutela va meyara lava va nga ta ta va na vo va va xiphemu xa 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 ntirho lowu. Vameyara lava nga ta va xiphemu xa ntirho lowu hi lava va nga ta ta va nga kota ku va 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 koho hi ndlela yoleyo. Se tin'wana ta timhaka leti hi lavaka ku va hi vulavula hi toho loko hi kha hi vulavula nhlekani lowu eka Munghana Lonene FM komba ndlela. Ni teri nongonoko ya Afrika wa vulavula hi ku haxela wona thwi kusuka haleno akerekeni la a hi nga kona hi ndlela yaleyo. Oh ku fike van'wani swi tikomba lava va swi tikomba lava va ta vulavula hi ku lava va ri la a vo jikajika va ya a vo jikajika va ya hala na hala swi nga tiveki ku va la ta ku yini avuxeni ka mani. Ahee. Minjhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile. Ku na risimu rin'wani a mi nge ri tivi kambe i ra khalenyana a va ku bombelele ra wena a ri saseka ma ri tiva? Ee na ri tiva. Se ra n'wina ri sasekile bombelele ra n'wina byelani vayingiseri ku hi n'wina mani. Mina hi mina Pretty Chauke, xivongo xa ka hina ni wa ka Madeba ni huma eka Maphophe. Oh, mi wa ka va executive mayor? Ee, ni wa ka executive mayor. Mi te laha hi ku mi va ka va executive mayor kumbe mi te laha hi ku a mi ta ku ndleni ka xiphemu xin'wana? Ni vona mi bombile mi fana mi tele laha. Hi tini laha hi ku ta hi ta sapota executive mayor leswi va ha ku nghenaku na ku vona mintirho ya vona leyi nge le ku endlekeni. Hi ta ku va sapoteni tanihi ku hi le ku voneni ka ti-village to tala leti a ti nge le ku humeni ka mati. Hi vona mati ma kha ma huma. Loko mi ku mi le ku voneni ka ti-village to tala leti ti nga ha ri ku humeni mati, mati ma huma sweswi, mi vona onge va fike va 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 khota kwihi executive mayor hi ku vona ka n'wina? Executive mayor va tikombini inge va fike va landzelelisa van'watikontiraka ku cheka ku ri ka mintirho ya vona leyi va nge le ku yi tirheni loko va nyikiwe ti-project va fiki kwihi timhaka ta mati. Se swi tikomba inge va phuxi ngopfu ka lava ti-engineering ku a va tirhi tirho ya vona yi basa. Se n'wina loko mi ze mi bombile mi ku taniya mi mbale swo fana, mi huma ka ntlawa wihi? Mo va vaaki kumbe mi huma ka ntlawa wo karhi? Hina hi huma ka African National Congress. Hi ta ku sapoteni ka Executive Mayor hikuva huma eka vandla ra hina ra ANC. Mi, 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 incini, mi fike njhani ka ku va mi bombisa leswi? Mi lo twanana ku hi mbarisa leswi? Hi yo fika hi twanana hi ku, hi ku Executive Mayor i muchangana wa ka hina, na hina hi fanele hi bomba hi xigaza. Hi. Hi fanele hi bomba hi xigaza ku, ku tlakusa ndhavuko wa ka hina wa Xitsonga. Oh, i muchangana wa ka n'wina mi tlakusa eh, eh, ndhavuko wa n'wina wa Xitsonga. Okay, ni mi twisise swona. Ni khensile swinene sesi. Hi swona na mina ni khensi ni tsake ngopfu ku nghena ka radio ro sungula ku va ni ngheni ka radio na khensa swinene. Sesi Pretty Chauke. Hi swona. Khensile tata. Hi swona. Tata sweswo mi yingisela Munghana Lonene. E i Pretty a tlhela a va Pretty a tlhela a mbala kahle. Eh vo Sis Pretty Chauke lava nga kona eh hi ndlela yaleyo. Se ku nghene van'wana lava fikaka sweswiwani i i meyara wa masipala wa Collins Chabane hi lava ku bula na vona laha hi twa ku eh loko se va tshamile va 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 twe executive mayor va ku yini eh va tsakisiwa hi yini vona ka mbulavulo luwa tani hi Collins Chabane eh hi ndlela yo yeleyo. Executive mayor lava hi lavaka ku bula na vona i khansela SG eh hi swona e Shadrack ene swa ni vilerisa hikokwalaho ka yini yi ku SG yi nga vi GS kambe va ku hi me Shadrack Gezani Maluleke. Mayor nhlekani hi mi amukerile ka Munghana Lonene. Nhlekani muhaxi ne le ka vayingiseri va Munghana Lonene FM. Le malembe ndzhaku mi nga se va meyara a hi ri vanghana ngopfu kasi vumeyara byi bya onha vuxaka ne? Ha vumeyara byo endla ku vuxaka byi kula. A a byi le ku kuleni. Na khensa swinene khale ni nga se mi vona. Na hambi ku hambi ku vulavula khale hi nga se vulavula. A hi sunguleni kwala namuntlha mi tile la a mi kha mi yingisela executive mayor va kha va andlala mbulavulo wa vona. Van'wana va ri mbulavulo wa vona wo sungula sungula tanihi executive mayor. Tanihi Collins Chavani ni tshemba ku na n'wina loko mi yingiserile a mi yingisela mi langutele kwahala ka n'wehe ku mi ya kuma yini. Mi twe yini? Muhaxi mo hi teka nkarhi lowani hi sungula hi hoyozela our brand new executive mayor ku va va kotile ku va va delivera state of the district address xa voho xo sungula and va xi delivera hi xiyimo xa le henhla. Hi ri masipala wa Collins Chabane hi rhanga ku va hi tinyungubyisa na ku khensa leswaku na hina a hi salelangi ndzhaku eka mbulavulo wa vona. Ku na ti-projects to tala leti va nga tikomba leswaku ti ta va ti karhi ti endliwa ngopfungopfu ta mati eka masipala wa hina wa Collins Chabane, ku nga leswiwani hi nga vula leswaku eka mbulavulo wa vona executive mayor hi vuyeriwile tanihi masipala wa Collins Chabane. Ni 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 twa va kha va vulavula hi hi swiphiqo leswi swi talaka ku kombeteriwa n'wina swa mati. Ni tshemba ku sweswi laha mi nga kona mi ri heyi Loko va ka va vulavula hi Malamulele East, Malamulele West, va mi rhulwa ndzhwalo. Ha, i ntiyiso, va hi rhula ndzhwalo, hi ta wisa ku kombeteriwa hi titiho. Se loko loko hi kha hi languta hi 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 ku tani. A ku na supermarket yo chipa. Leswi vula mibukuto leyo tala eka swimakwa swa n'wina leswi mi swi rhandzaka ngopfu, swa nkoka swa siku na siku na swo tala. Kuma 10 kg ya White Star Super Maize Meal hi 89.99 na 2 kg ya Sunlight Hand Washing Powder hi 54.99 ntsena. Mimbhukuto yi kumeka ku fikela hi ti 7 ta June 2026. U nga kayeli eka mimbhukuto leyo hlamarisa na swo tala ntsena eka Usave, laha swakudya leswinene swi xavekaka masiku hinkwawo. Tisa xivutiso hi ta ku hlotela nhlamulo. Afrika wa vulavula. Na Khalanga Pat Mathebula. Ni kombele miyingiselo wa Munghana Lonene FM swi tikomba eh, lava hi nga swin'we a, a, a studio kumbexana swi va kavanyetile ku a va hi byelangi ku va ta lava hi xavisa kambe a hi yiseni mahlweni eh, eh, na ha ri na vona meyara wa masipala wa Collins Chavani eka khansela Shadrack Gezani Maluleke meyara a ha ri ku vulavuleni ku loko se ni kombela hi sungula le ka ka ku loko mi twe executive mayor kha va vulavula eh, hi timhaka ta P East P, ah, man, ku nga ri Malamulele East na Malamulele West ni tshemba swi mi khome kahle ku eyi kumbe mi ta suka ka maxangu ya ku kombeteriwa hi tintiho hi timhaka ta mati Mhaxi hi lava ku ta vula hi nga tipfinyingi leswaku hi ri masipala wa Collins Chavani eka mbulavulo lowu executive mayor va wu nyikeke haleno eh hi khensa swinene hi ku tindhawu to tala eh kusukela kwele aka vo Bungeni hi nghena ka ti-areas ta Vuwani hi nghena ka ti-areas ta Malamulele eh kwala exikarhi a East na hinkwako eh ku ta va ku karhi ku ri na migingiriko leyi endliwaka ya mapfhumba ya ku tisa eh, mphakelo wa mati eka tindhawu ta hina ku nga leswiwani hi vona inge i nchumu lowu wu nga ta endla leswaku vaakatiko va hina va tsaka hikuva va ta karhi va vuyeriwa hi mphakelo wa mati. Hi swihi leswi loko hi kha hi hetisela meyara mi nga vulaka ku a mi fambi mi nga swi vulangi? Ku za ni mi vutisa xivutiso lexi i mhaka ku minkama yin'wana ka ta ti-project ka ka miganga ti ri ta ku lava ku ololoxa swiphiqo leswi miganga yi nga na swona. Van'wani va yiva, van'wani va kavanyeta mphakelo wa wa kumbe va kavanyeta ti-project teto ku va ti ya emahlweni. Mi mi nga ku yini ka vaaki loko hi kha hi languta xiyimo xa muxaka wolowo? Eh hi lava ku va hi ba bembele eka vaakatiko ku a hi tshikeni timhaka ta ku va hi languta hina tanihi vinyi hi languta eh, xichava kumbe community hinkwayo ya eh, Collins Chavani na Vhembe hi seketela kungu leri teke na executive mayor hi ku hi rona ri nga ta endla leswaku vaakatiko va hina hi ku angarhela va tikuma va karhi va vuyeriwa handle ka ku va hi tihleketelela hi ri hina vinyi eh tani hi vanhu kumbe eh, varhangeri hi lava ku tlhela hi tsundzuxa ku aka weekend ya ti eh, 20 na ti 29 Vanhu a va yi va ya va ya titsarisela ku vhota. Lava nga titsarisela khale a va yi va ya kamba mavito ya vona eswitichini loko ya ha ri kona eka nxaxameto wa vavhoti. Loko mi kha mi vulavula hi ku vhota, tiwadi ta n'wina ti tala ku katsa miganga yo tala mhani. Swi vula yini? Swi vula ku vanhu vo tala va n'wina va le ku titsariseleni kumbe swo vula ku miganga yo tala kambe a yi na vanhu vo tala? Muhaxi, I ntiyiso, i mhaka leyi nga na switandzhaku ku va hi kuma leswaku wadi yi endliwa hi miganga yo hlaya. Leswi swi na xiave eka timhaka ta mphakelo wa vukorhokeri. Wadi leyi nga na miganga yitsongo ku va yi yi nga na miganga yitsongo yi endla ku va yi kuma vukorhokeri hi ku olova. Aka wadi leyi nga na miganga ya ntlhanu na ka wadi leyi nga na miganga yimbirhi, lava vuyeriwaka ngopfu hi lava nga na miganga yimbirhi. Eya. I ntiyiso. Se mi ri yini ka vanhu, ka vaaki? A va titsariseli va va xiphemu xa, xa, xa voters roll? Hi ri a va titsariseli, a hi se vulavula hi timhaka to vhota, a va vi na vutihlamuleri tanihi vaakatiko. Hayi, meyara, ha khensa swinene ku va mi, mi, mi bula na hina. N'wina mi endlile ntirho lowu? Loko ku ri ku se mi endlile, swi endle njhani mi endla mi nga yi rhambi? Eh, ntirho lowuwani a hi se wu endla tanihi masipala a hi yimela district Oh. eh yi hi bolela hi boxela ndlela hi ta kota ku va hi endla I ndlela yo ya kwihi? Ka vakokwana. Inkomu. Meyara khensa swinene. Khensile. Inkomu. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM va lava hi bula na vona i meyara wa masipala wa Collins Chavani eka khansela eh, Gezani eh, Shadrack Gezani eh, Ma, Maluleke. Ni vone ni vone khale ka executive mayor la eh, khansela Dowela Nenguda se i i xirho xa huvo yo endla milawu eh, a hi buleni na vona kantsongo hi twa ku eh, va ri yini vona loko va vona eh, xiyimo xi te taniwani va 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 dyondze eh, va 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 dyondzisile swi tikomba va dyondzisile hi ku eh, se hi loyi un'wana i tile eh, na yena i tlhela a hi rhamba la eh, ma yi vona mhaka ya kona a hi bule na vona i xirho xa huvo yo endla milawu a a Limpopo eh, khale ka executive mayor wa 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 wa, wa Vhembe eh, hi ndlela yaleyo eka khansela eh, a va ri khanselara nkarhi wa kona sweswiwani i xirho xa huvo yo endla milawu u lava ku tibulelanyana na vona hi twa ku eh, eh, va titwa njhani loko va va ri xiphemu xa ntirho lowu ntsena a hi swi a ku swi talangi um vo vo nenguda tshamani laha hi kota ku bula na n'wina um va mbariseni xexo va hlamala ku "Ah, se ni lava ku vulavula hi leri nge yini hayi hayi hi lava ku vulavula na n'wina na siku rin'wana hi tshame kwala ni vulavula na n'wina emaha ku heta ku ndla ntirho wa muxaka lowuwani se no lava ku mi xeweta mi xeweta na vayingiseri um ntsena um hi ndlela yaleyo um tatana nenguda nhlekani mi amukerile ka munghana lonene fm avuxeni avuxeni muhaxi na vayingiseri va munghana lonene okay veri va ha lunghisa swin'wana la um vo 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 pfa okay a hi sunguriseni mi pfukile u pfukile nga mina Eh, a hi pfukile Eya. I'm happy to see you here because the last time I was here you were the executive mayor and now Yes. and now you are with the, the the provincial government what is your take on what you have seen today here Hey, I'm very happy. I'm very happy. I was listening to the executive mayor as he was addressing the nation, and he emphasized the issue of implementation. yes He indicated he gave us the budget, and what is left is implementation. Yeah, because I, I, I saw he, I heard him say it is time for people of Vhembe to get what they deserve. More especially water. Yeah, he promised that money is there, water, and as from today, most of the villages are going to receive water. What is important is for us to guard against vandalism. Yes. Because most of our infrastructure, you know, zwi khou balanganywa nga vhathu masipala u khou fikisa zwithu vhathu vha tswa vha ita mini mini zwi khou ri lengisa Yes. zwi khou ri lengisa zwino ndi khou takala ngauri vho executive mayor vho sumbedzisa nḓila dzoṱhe masia oṱhe ane a wanala hafha kha Vhembe district municipality uri vha khou kanda ende tshumelo i khou ḓa kha vhathu ndi thikhedzo ine ya khou ṱoḓea kha vhathu uri vha tikedze muvhuso wavho wa district ene na vone va mi le ku va seketeleni mi tili la mi ta va xiphemu xa ntirho lowu wa khensa swinene ri shuma sa collective lune No, ri ya- shuma roṱhe ri funa ndi mutingati hezwi zwithu Eh. ee a zwa muthu muthihi ndi vho ralo vho executive mayor vha khou ṱoḓa lushaka lwoṱhe lu tshi vha tikedza ri tshimbile roṱhe um tshumelo ine i ḓo swika vhathuni muṅwe na muṅwe a zwi pfhe zwa uri heyi tshumelo ndi yashu arali infrastructure ya maḓi infrastructure ifhio yo fhaṱiwaho kha ri zwi pfhe zwa uri ndi zwashu ri zwi linde um ndi hone ri ḓo vha na vhutshilo ha khwine khensile swinene hayi hi khensile ku va mi kota ku va mi Khensa bulana na ngopfu. khensa swinene ha tsaka ku mi vona man ha tsaka ku mi vona Na nna- Eh, ha tsaka Eh, swinene na ha mina mi khensa tsakile inkomu hi swona ha khensa Thank you. sweswo mi yingisela munghana lona fm lava hi bula na vona i khale ka eh, executive mayor wa wa xifundzhatsongo lexa Vhembe eh, sweswi i xirho xa huvo yo endla milawu a a ka eh, mfumo wa xifundzhankulu xa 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 Limpopo hi lava ku bula na executive mayor wa eh, Vhembe ku nga ri khale eh, hi ta kota ku va hi twa ku va ri yini vona hi timhaka to toleto eh, eka mbulavulo lowu va nga vulavula hi wona ni tsakise hi loko va vulavula hi timhaka ta ku eh, leswiya swa ku mi navetisa tiposo ni tshemba ku eh, ni vone na va na va nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga va kohula eh, ku ta va xiphemu xa ntirho lowu handle ka hina vahaxi se ni tshemba ku va ta va va swi twile ve ri eh, loko va vulavula executive mayor va ku swi kahle ku loko mi navetisa mintirho mi tlhela mi thola i nga navetisi mintirho yi heta lembe munhu a ka a nga swi tivi ku hambi ka ha ri waluwa nga apulaya loko va n'wi fonela kumbe wun'wana ya se i mhaka ya nkoka yaleyo ya ku loko mi advertise a va vo kombisa ku leswiya swa ku advertise wa ntirho ku hela tin'hweti ta nkaye eh va nga se va nga se thola swi va swi ri mahungu lamatsongo a va lavi swona ivi va tlhela va hetisela va vulavula hi timhaka ta ku um i nkarhi wa ku vanhu va xifundzhantsongo xa vembe va kuma leswi swi va faneleke se i mhaka leyi kumbexana hi nga ta va kha hi landzelerisa loko hi kha hi bula na executive mayor eh, hi ndlela leyo a ni ku kumbexani loko loko executive mayor va nga si fika hi nga pfa hi bula na van'wani hi twa ku vona va ri yini kambe xin'wana xa lexi xa timhaka leti ti nga kona muyingiseri wa munghana lonene fm i timhaka ta eh, ku va masipala wu ti lulamisela hi nkarhi wa makhombo eh, hi ndlela yaleyo nkarhi wa makhombo eh, a wu tiveki se hi mhaka ku va wu nga tiveki se swi vula ku timasipala ti fanele ti va ti ti yime ku lungha eh, ku va ku lungha ku, ku landzelerisiwa timhaka leti ti khumbaka eh, matikhomelo leti timhaka leti ti vaka ti khuma eh, ti ti hetelelaka ti khumba matshamele ya vaaki hi ndlela leyo a hi sunguleni hi hundza hi laha ta vuya yisa mahlweni ka leswi Khoma ndlela 3 to 6 Musumbhunuko ku fika Ravuntlhanu ni ndzhenga. Lexi xi nga endla ku loko ku ri siku ro sungula i ku ve i ya tivana na munhu loko se i ye ka swona i ku hachi laya kona e nge he ni voni hambi ri nqinghweni e nge he ni kumi. Na n'wi vona ku a nga tshamiseki ingaku chava ku ni langutisa a za ha la ta cold drink se ni swi vona ku ha la a-e. Munhu u n'wi vutisa ku i yini Madlanga Commission a nga swi tivi no yini ma i ku a loyiwani swa swilo leswi humelelaka Afrika-Dzonga a nga swi tivi i vhe i huma ka yini. Afrika-Dzonga yi ya nghena Ah, kwini wena evuxakeni bya mina wena mina ni vandla sweswo va ni vutisa ku yini Madlanga Commission ni nga hlamuli va ku ahee. Swa feyila swi sweswo. Khoma ndlela na DJ Matt. A fambisana na Matilda Child Bay eka Munghana Lonene FM makombandlela. Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo rin'we. Afrika wa vulavula 12 to 2 ni nhlekani. Na Khalanga Pat Mathebula. Nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela eh hi hi teri hi lava ku bula na na executive mayor wa eh, xifundzhantsongo xa Vhembe ku nga khansela MG Miyelani eh Chauke ni lava ku bula na vona la eh a ni kha ni bula na hosi Xigamani sweswinyana khale eh va vulavula hi vito leriya a ni ri twa kunene namuntlha ni ta va vutisa la ku hi rona hi ra vona kumbe a hi ra vona ke executive mayor nhlekani hi mi amukerile laha hi le ka Munghana Lonene FM Eh, inkomu no xeweta vayingiseri va Munghana Lonene xikan'we no xeweta n'wina Khalanga. A khensa swinene. A a hi sunguleni la mi nga hetisela kona mi te ri eh, it is time for people of Vhembe to get what they deserve. Mi vula yini executive mayor? Ni vula ku ri i khale vanhu va Vhembe va kha va hi thola mara nkarhi wun'wana va nga kumi leswi swi va fanelaka se ni twa ingaku ka nkarhi lowu mi ni nga fika wona ni twa ingaku enough it's enough that's why ni nga tleli ni famba na mayoral committee eh, tindhawu leti hinkwato a ya nkarhi wa ku ya ofisini hi meka sure ku swilo leswi nga onhaka a vembe hi kota ku swi lunghisa because loko hi cheka mati ma kona dan'wini ra Nandoni mara vanhu va ka hina va le ku kumeni ka mati. Loko mi kha mi vulavula mi ku tani a hi sunguleni le masunguleni loko ma ha ku fika ma ha ku thoriwa tanihi executive mayor mi vona ka mi kha mi ya ka ka miganga yo hambanahambana um mi kha mi ringeta ku ololoxa swiphiqophiqo swin'wana swa swiphiqo swa kona loko mi kha mi swi ololoxa swa twala ku a swi ri swiphiqo swintsongo ngopfu leswi a swi ta endla ku a swi nga ta endla ku vanhu va kayivela mati loko mi kha mi ya ka miganga leyiwani mi va mi kha mi susumeta yini executive mayor Mo ni komba ku va pota vanhu report ku ri a ve le ku kumeni mati ka meyara hambi ni nga va hlamuli whatsapp call eh, vayingiseri ta nghena ti ri 1000 a day a swi vuli ku a ni swi voni that's why mi hlamala ku u tsala whatsapp u report-a mhaka u hlamala u vo ku fike masocha mo talo me le masipaleni wa vhembe ma kha ma lunghisa boholi mara ni nga ku hlamulanga ka whatsapp swi komba ku ni va ni swi yingisile swilo leswi u va ku u swi tsarile ka whatsapp ya mina Yeah. Lo- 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 loko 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 sweswiwani mi ya tihosini kona ke eh a mi kha mi endzela tihosi to hambanahambana eh a va fika va ku yini ka n'wina tihosi a ti fika ti va na problem but a ku nga ri ku ti vhakela pese na hina hi na problem emugangeni ya tona um mi zi mi haxa xitori xin'wana xa le gumbani ku planta hi tirhi ne le khalinyoni um vanhu lava fambaka va yiva hi vanhu va le kule i vanhu va kwala village that's why ni vulavuli na kokwani mudavula na kokwani mudavula ve ri munhu la nga yiva gumbani ne khalinyoni va n'wi tiva vaakatiko mara va n'wi chava se ni la ku ni kombiwa yena because loko u vandalize infrastructure ya government mali leyi a hi fanele hi yisa mali ka ka for instance ka mtititi ya 4 million leyi hi lava ku lunghiza a khalinyoni yi tele is a waste yes yeah so a hi ya ku va kombeleni ku hi kombela ku va na akatiko va vona ku va gada infrastructure va tlhela va suka susa ti-illegal connection leti endlaku vanhu va nga kumi mati illegal connections leti hi karhataka ngopfu hi ri masipala to tala eh hi leta ti-business Yeah. mi kuma ku munhu o yima kwalaya patwini a fika a boxa mati a vekela xiphayiphana a tlha biya wongheni munhu a xavisela vanhu va hina lava nga Mati ya hi n'wina. vhotela mati ma hina lama every month hina hi ma why xenophobia ya kona yi fanele yi katsa only two languages Venda speaking people and Tsonga speaking people. We are South Africans. Venda, they're born here in South Africa. Machangani va bebuluko. Leswi humelelaka la is just a nonsensical hatred against other tribes. Leyi hi condemnaka. And we know these two nations, Venda na Matsonga, they are a peaceful nation. We are together with everybody ku make sure ka government whether hi le ka private sector ku vona ku swilo swi kota ku famba kahle and a ndzi tshama ni twa ku a Venda speaking person or a Tsonga speaking person u yi ka tindhawu tin'wana a ya hi xikongomelo xa la ku kona. Whatever is happening there in KZN is out of order. Se swi lava attention. It's Hi need n'we- hi n'we attention. varhangeri. It's need attention from us as government. That's why hi swi katsini ma twini na mavandla mo tala ma tipolitiki ma vulavuri hi swona. Ni n'wi twi secretary general of the ANC Fikile Mbalula u vulavule hi swona a swi condemn ku i mani a nge te Mutsonga a nga humi South Africa. A hi tsari hi mpfhuka ni va kola ka ka moya lowu a ndzi tshama ni tirhisa vito leri kambe na ri twa ri kha ri vulavuriwa i ra ximfumo ra pfumeleriwa ku tirhisiwa kumbe ri nga ni hlongorisa ntirhweni loko no ri vula moyeni. A mina hi mina Miyela Nchauke ku va ku vito leri a ri zi ri ra tipolotiki ni no ni komba ri suka kwihi gift leyi a ni nyikiwe yoho hi Xikwembu Yeah. a ku nga ri tipolotiki ni no hetelele ni ti discover ngopfu ku tona gift leyi ni yi tivaka ni nyikiwe hi Xikwembu it was football. Oh, okay. Vito ra le bolweni under 16 under 15 high school a hi tlanga ti-competition ta KFC. Ah, for sure xikolo lexi a ni huma ka xona a hi bayiza hi fika va Banguna Polokwane hi nda ya Joni. So I was given a name hi munhu un'wana kwala ka community ya ka Minga a ku hi mi mabanana because corner kick loko ni yima a ni swi kota ku yi fikisa tineteni. Oh, corner kick. Eh, na ti-place kick. I ba banana. Hambi wu pfalela njhani. Swa va jomo. Ya loko goalkeeper vanhu a yi swi kota ku rila leyi ni tivaka loko vanhu va pfalerile ku ni kombela mi pfalela swinene because swo boha ku bolo yeleyo yi ya neteni. A yi nga ri ya rimitsu a ko va mhaka ya ku a ku ri grief gift no hetelela ni vaviseka tsolo. Eh. Se career ya mina ya bolo yi hela se ni focus ka timhaka ta xikolo na university. Executive mayor khensa swinene ku va hi burile ku dya ku engeta khensa swinene mi navelela mikateko loko mi kha mi fambisa xikepe lexi xa xa Vhembe district khensini nkarhi wun'we. Thank you. Inkomu. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM loko wa wa ha kanakana ku loko va ku mabanana yi huma kwihi i banana kick ni themba ta wo swi twile mikwala swi ka swi vuriwa hi vo vinyi va swona a hi yeneni ya kuma mahungu ya misava ya awara ya 1 nhlekani. Elois Richard, Vleifontein, Musina, ku ya fika eBeitbridge. Hi na wena hi 91.9 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM makombandlela nakona ku Afrika wa vulavula hi ku haxela wona thwi kusuka haleno a tlhelo ka i mani kambe vito ra pato leri kwala kwala tlhelo ka pato ra Chakumana Ndilani hi laha hi nga kona muyingiseri wa Munghana Lonene FM nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene a hi ri ka ntirho wa lowa hi bula na executive mayor wa xifundzhantsongo xa xa Vhembe mi va twile loko hi kha hi bula na vona se sweswiwani na va ku ta twa ku n'we mi ri yini mi khome tihi timhaka kwana mi nga koho timhaka ta tiko tiko ri nga ti talela na timhaka hi lava ku twa n'wina nomboro i 0860002543 hi twa ku mi angula mi ku yini hi pfuke namuntlha na mixo hi pfuka na mahungu ya ku lavaya va ri van'wani va voha va ri koho ka ntshamo luwa wu ri koho wa timhaka ta ta ka Madlanga ta Madlanga commission va hetelele va kumeke va hlongoriwile a emaphoriseni nkulukumba Richard Shiburi va ri xiviri van'wani va ku hayi kahle kahle a hi xiviri i xivuri hi ndlela yaleyo se se swin'wana swa timhaka leti ti nga mahungwini swinene loko hi kha hi languta ka ntshamelo kumbe timhaka leswi ti nga tshamisa xiswona eka nhlekano se a hi ku twi ra mina nomboro i 0860002543 la ta twa ku timhaka hi tihi leti wena u nge tsakelaka ku va hi bula hi toho nhlekano lowu wa Xikwembu kwala hi nga kona eka Munghana Lonene FM komba ndlela ni ta ri ni ta ka wena thwi kusuka kwini kusuka la eh, a a Thohoyandou hi laha hi nga kona eka hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula se nomboro 0860 002543 a hi ku tani na timhaka tihi kumbe tihi leti u nga na tona hi kota ku va na hi twa n'wangulo wa wena eka tona eh, hi ndlela yo yoleyo 0860 002543 nongonoko i Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM mi ta va mi ri na Sidlikaya egatsheni u koho le eh, na yena u le ku eh, i ta va a mi yingiserile eh, a eh, mi kota ku twa ku ku endleka yini eh, hi timhaka to toleto kusuka eka tlhelo ro rolero a hi amukeleni muyingiseri nomboro i 0860 002543 eh, hi ndlela leyo hi ta va hi kota ku twa ku n'wina mi angula mi ku yini eh, hi mhaka yo yeleyo leswiwani swo vulela ntsena ku hi kota ku twa ku laha mi nga kona mi rhangisa kwihi mi rhangisa timhaka tihi emahlweni hi tihi timhaka leti mi nge ka n'we ti rhanga emahlweni eka nhlekani lowu nomboro nakambe 0860002543 eh, hi ndlela yoleyo a hi tekeni loyiwani i ta va ri muyingiseri wa hina wo sungula sungula a va xitlhangoma nhlekani lowu hi twa ku i ri yini i ri timhaka ti ri yini hi ndlela yaleyo mi nga rivali ku ri eh, laha hi nga kona eh, ku na premier wa xifundzhankulu xa limpopo va kwala na voho ve ri ve le ku languteni eh, ka timhaka ta ve le ku languteni ka timhaka ta ti-project leti nge le ku endlekeni a a a thula mela eh, hi ndlela yo yoleyo a hi tweneni ku muyingiseri wo sungula i ri yini nhleka Khalanga. papa mina Khalanga. Mpfukeni. Ni pfukile mina khalanga eh mina ni nghena ka ka nhlokomhaka leyi ene mara la ku yingisa na marito lako ka bava loyi a mi vulavula na yena a ni tivi ku ri yi yini ka masipala wa ya ni n'wi twela ka hlamusela loko ni twa vanhu va ku ri va rila hi swilo ku vanhu va tirha ni n'wi twa swi hlamusela ku nandziha ngopfu khalanga and then hina vanhu hi endla swilo swo biha hi heta hi langutisa mfumo ku ri mfumo lowa a wu endli swona mara hi karhi ri hina hi ti onhelaka eh khalanga swa hi nyumisa ku ri vanhu lava loko va va tirha hi heta hina hi va byela ku a va tirhi swona eh swi ku nandziha ngopfu tatana loyi a ri ku kwalani sweswiwa ene vulavula Xitsonga xa ku ri ah wa tiva ni se tinyungubyisa laha ni fambaka koho ku ri na makatla mani hi ku hi hi ndlela leyi a nga a nga a nga vulavurisa xiswona va heta a nghena ka lava lava ka hina lavan'wana va mholweni lava va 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 tshamaka ku va ku ri va va hi langutisela hansi so ni nga vula ni ku ri i angarhelini a yi veka a a tlha a vula ku ri eh vanhu lavayani kusukela khale vo 1994 na ku ri a va a va nga a va lwa na hina va lwa na na rihlovo leriya ra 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 Maxhosa eh ku ri swi le kusuhani so la ka hina la a ve se suka la ka hina laniwa va ha tshame va omelele kokwala ka hina ku ri a va hi voni hi ri nchumu hina so eh kalanga ya leswi leswi ni nga xiswona hi wena kokwalani ene ni ta tshama ni tiyini hi wena a ku na un'wana a nga ta ni dzinginisa ni ta dzinginika loko wena va ku dzinginika kokwala nga tshama kona wa ni twa kalanga Lembe twile papa. Kwala wa vona kwala la ni ni tirhelaka kona khalanga eh ni tshama hale ni wa Rustenburg ne khalanga ne eh la ni nga famba kona n'wana na n'wana va ni tiva ene va va ni cince na vito va ni vita makhulu mholweni ku ri a ni dyi leswi misava mina ni dyisiwi misava hi munhu wa ni twa kalaka so lava hi va tshikeni va huwa huwa va endla va swi endlaku and then hina hi tshama hi ri sweswi hi nga xiswona khalanga ni tsake ngopfu ku ri wena khala Eh. ene loko ri koko kwalano Ah, no no dya byi horini mo. Emitwini boto mina khensa swinene hlayisekani makwavo. Inkomu 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM komba ndlela a hi ku twi ku n'wangulo wa timhaka ta wena hi tihi 0860002543 endzhaku ka loko ni ta va ni hunde hi laha. Swi tikomba Vana na nkateko wo tiwinela 30 million rand ya mali na masagwadi nakona swayipa u tihlayisela eka mibukutu yo fana na 5 kg ya ti-farmers choice frozen mixed chicken portions hi 199.99 yin'we na 4 liter ya right brand sunflower seed oil hi 129.99 ntsena. Mimbukuto yi kumeka emavhengeleni hinkwawo ya Gauteng, Mpumalanga, Limpopo na North West ku fikela hi ti 7 ta June 2026. Ku na swipimelo ntsena eka Shoprite. Mhlangaveza Family Assurance yi na tihakelo leti fikelelekaka hi 270 n'hweti u tsarisa vanhu va khume u endleriwa nkosi wa manyunyu wa khasikete hi ku nyika mali ya krosa na tihomu to nona rhumela whatsapp kumbe fona eka 084 241 7612 084 241 7612 Mhlangaveza Family Assurance hi na wena na le ka nkarhi wo tika Mhlangaveza Family Assurance i vaphakeri va ndzindzakhombo na FSP lava nga le nawini ku tirha tihakelo ta ntolovelo ku na swipimelo. Tisa xivutiso hi ta ku hlotela nhlamulo. Afrika wa vulavula. Na Khalanga Pat Mathebula. Sweswo mingisero Munghana Lona FM na ku ya Afrika wa vulavula. Nomboro hi leyi 0860002543. A hi ku twi mingisero mina ku u angula u ku yini loko tshiki twa vanhu va kha va ba huwa la ndzhaku hi nkarhi wo dya wa swi twisisa ku loko ku ri ku dyiweni eh ku na a ni swi tivi swakudya swa le swa le ntlangwini swi njhani swi ndzi nga ri van'wani swi hi nga zi hleketa loko ha na loko mi ri ka hi dyi kasi hayi a hi mhaka ya swona i mhaka ku i swa le ntlangwini kambe hi amukele rin'wana miyingiseri nhlekani mi amukerile laha le ka Munghana Lonene FM. Ayi mi pfukini bothet. Bota mina yi pfukile n'wina minjhani? Ni pfukile. A khensa boti. Ni bothet ni mi ta ni khomela nyana ni kombela ku va xikalavini. Inkomu boti. Eh mina ni huma ka ni ta tlhela ku ni ku ni nga hoxisi mina meyara kwala na va va heta ku vulavula a hi khale. E-e a ni a ni na vona nongonoko luwa wu hele hi one. Okay swi lunghile. Eh bot Eh. mina Kambe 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 ni kombela mi a ni tivi ku kumbexana ni ngo kombela mi tlakusanyana rito kumbe lava va nga studio va mi tlakusanyana hi ku ni mi twela kule ya. Ni nga zama ku tlakusa. Ya. Eh a ni tivi bot pet ne eh, mina a ni ta angula ka mhaka leya ya mati. Ya. Eh mhaka ya mati i mina ni huma ka ka Mdavula ka Xihosana a yi andza Malamulele. Eh bot pet ni heti matric hi 2013. Eh. Ni suka ni va ni va ni ri munhu ni rhandzaka a Joni a ni se tshama ni vona thonsi ra mati lamanene lama hi ngo hi ngo a ma dzungi ka Xihosana. I loko a va ha ri kona a swi ta ni tsakisa ngopfu a va ta ti angulela a hi na mati botpet and loko swi vulavuriwa exivijwini lexi chavisaka loko swi vulavuriwa ve ri laha a nga ta vulavula u ta swi vona ene vo tala hina a hi ku a ha kumeki ngopfu emakaya loko hi swi vulavula hi ku hina hi ta swi raise exivijwini tifimeli ta hi vona ku u nga swi vulavuli hina a hi la ku lova so like Namuntlha no tiya nhlana ni ni swi nghenisa ka radio ni na ku pfumela hi ku ni twini ka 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 nongonoko lowu ni wu yingisela swinene ku pfuneka vanhu vo tala na matiko mo tala ma pfuneka hina ka Mdavula ka Xihosani mati hi hava botpet ene ku na phayiphi yi hindzaku ka Xihosani yi yisa mati ka Tomu so loko yi yisa mati ka Tomu van'wani va endla swo ni na sure ku va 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 lo yi boxa ivi va ta ku ve ri phayiphi ya hefemula a ni a ni na vuxokoxoko hi ndlela yaleyo so ya ya kuma mati laha phayiphi yi nga boxeka hi ma tirhisa ku nwa na ku hlantswa na ku sweka like rihanyo ra hina hi sayiti ra mati body ka xihosana a ri kahle at all ene mukhanselara wa le tikweni i munhu la humaka tikweni a hi na mati body since 2013 a ku na thoti ra mati So eish na le na yona a ni komba loko loko veni lava vakulukumba va le ku yi tweni va yi landzelerisa botpet like xiyimo xa mati xa tika swinene. Se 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 loko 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 xiyimo xi te tani mi kha mi kombisa hi tlhelo rero mi vulavulaka hi rona mukhanselara wa kwalaya tikweni Van'wana va ku mi ta swi vona. Mi vona onge hi ta huma njhani ka xiyimo xa muxaka lowu hi ku vona ka n'wina? Xiyimo xa muxaka lowu Botfriend i i ku va ku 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 nghenelela media hi ku loko ku ngheneleli media swi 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 olova ku yi fika ni le ka office ya president va kota ku vona ku vanhu lava va va i vanhu va vona va va vhotelaka vo ngo va la ta va va vhotela yes va va vhotela mara i a va vuyeriwi hi nchumu. Phela loko hi vhota hi vhotela ANC xikombiso hi lava vukorhokeri ka vona mara a ku na vukorhokeri lebyi byi kumaka. Ma ni twa? Eh, ni mi yingiserile ni mi ni mi yingiseri kahle swinene. Eh, a ku na a ku na vukorhokeri lebyi hi byi kumaka ku vhota a vhota ku tata ku tata i nhlawu i ku i ti ti tivhoti ta muganga nga ri khale va lava hi ya hi ya vhota hi ta hi ya vhota mara hi vhotela yini Mm, mm. no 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 leswi leswi mi nga vulavula mi ta na swona eh musi ku na aka aka xihosana ku na mukhanselara wa wa masipala wa wa Collins Chavani hi swona musi ne hi swona hi swona ngopfu eh eh ta va vutisa ku xiphiqo xa xa le ka xihosana va va xi tivisa ku fika kwihi mina leswi a ni karhataka mingiselo wa mina hi leswiya swa ku mi twa va ku eh masipala lowu a wu na vutihlamuleri bya leswi leswiwani a wu na vutihlamuleri bya leswiya hi laha hi talaka ku va na xiphiqo kona kambe hambiswiritano hi ta swi landzelerisa ndzhaku ku vona ku vanhu va le ka xihosana na vo va hetelela va va kuma mati loko ni yingisele executive mayor na voho va twala va tiyimiserile ku vona ku vukorhokeri bya muxaka wolowo byi fika eka vaaki hi ndlela yaleyo ni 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 na ku pfumela ku na loko swo fika tindleveni ta vona va nga va nga hi pfuna swinene na loko mi va kumile va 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 varhangeri va ka xihosana a swi ta ni tsakisa ngopfu hi va twa emoyeni botet ku ri va kota ku tihlamulela ku na leswi ni swi vulavulaka ku ri i mavunwa na since 2013 a hi na mati botet swiphayiphani swi nga hoxiwa khale swi yo bola xana vanhu va ti endlela tiboholi a hi munhu hinkwawo a affordaku mali ya boholi ni mi twile boti wa mina ni mi twile ni khensile tlhelo rero mi nga ta na rona a khensa swinene papa no ku khensa mina botet inkomu boti wa mina 0860002543 nakona ku afrika wa vulavula hi le ka munghana lonana fm komba ndlela a hi kuti ku wena u ri yini khometi timhaka kwala u nga kona na engeta nakambe i 0860002543 tsundzukani luwa nongonoko a hi wu endla wu hundzile um lawani hi le ku yiseni mahlweni nakona ku afrika wa vulavula hi yo mhaka ya ku tin'wana na timhaka leti mi nga na tona um tana na tona hi kota ku bula ha toho um hi twa ku mi angula mi ku yini mi khometi hi timhaka mi ri yisa ku yini mahlweni hi ndlela yaleyo sweswo swi ta endla leswaku mina na n'wina hi kota ku va hi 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 twa ku ra mintlhanu leri hi tihi leti mi nga khoma tona ku ya emahlweni kambe ke swi tikomba va mavhengele na vo va yime ku lunga ku hi ta kota ku va hi ya ka voho a hi sunguleni hi hundza hi laha hi ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka swona Ku lahlekeriwa hi murhandziwa wa wena a swi olovi. Eka Clientele, hi twisisa leswaku ku lahla varhandziwa va hina hi xindzhuti swi na nkoka swinene. Hi hakela mali yo lahla ku nga si hela 24 wa tiawara naswona u kuma airtime ya ntsengo wa 200 wa tirhandi loko u endla xikoxo leswaku u ta kota ku endla tinqingho ta wena ta nkoka. Nakambe, hi sirhelela ku fika eka 13 wa vanhu eka ndzindzakhombo wun'we. SMS munghana eka 48044. Yaleyo i 48044. Clientele Life i FSP ya le nawini ni muphakeri wa ndzindzakhombo wa vutomi la nga na layisense. Ku tirha tihakelo ta ntolovelo, ku na swipimelo. I Big Red Sale eka OK Furniture naswona u nga tihlayisela mbukuto leyi nga tluriweki ku fikela hi ti 7 June. Kuma 2 piece ya Chase Lounge Seat ya ka Tisha hi 5990 ntsena, hlayisa 2009. Kumbe tikumele Full HD Google TV ya 43 inch ya ka Skyworth hi 3490 naswona u tlhela u kuma na Bakken Fixed Wall Mount Bracket leyi durhaka 199.99 cents mahala. Kwaloko i ku tihlayisela 1009. I Big Red Sale evhengeleni na online ntsena eka OK Furniture. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM komba ndlela hi ku timingisa ra mina i ku haxela wona nongonoko lowu hi ri laha a Worship House eh, Christ Church a xaya ndima eka nhlekani lowu a hi rhambiwe hi va masipala wa eh, xifundzhantsongo xa Vhembe eh, lava va endla leswaku hi kota ku va hi tala hi ta hi ta ku tisela mbulavulo lowu va nga wu andlala wa lembe ximali 26 27 kambe sweswi a ha ha ri ka swona leswiya hi lava ku twa timhaka tihi kumbe tihi leti n'we mi nga na tona kwala mi nga va ku mi yingisele mi ri kona swi na mhaka ku mi ni yingisela mi ri Kildare kumbe mi ni yingisela mi ri aka Matsakali kumbe mi yingisela mi ri la Gauteng eh, kumbe mi ni yingisela eh, mi ri Mpumalanga kumbe North West kwala mi yingiselaka mi ri kona un'wana mi yingiseri hi loyi nhleka Nhlikani podcast na vayingiseri hinkwavo va nongonoko wa Afrika wa vulavula nhlikani lowu. Ahe buti. Eh Butpet ku vula ka n'wina mo ku timhaka ti tele ni le ka mina timhaka ti tele mara ni kombela ku teka yin'we leyi nga va mhaka nkulu ka vhiki leriwa ka mina. Eh Butpet atikweni ra hina ku hungahunga mimoya ive tanihi vaakatiko kumbe varhangeri va tiko ra hina va nga swi teki swi ri nchumu swilo leswiya swi a leri nga kula swi endla timhaka i siku leri va va yimaka hi milenge va lavaka ku swi khalimela ene ku ku khalima xilo lexi se xi nga kula a swi olovi leswi ni swi vurisa yini sayiti ra mina hi leri ku na xitori vhiki leri xi nga humelela hala Pitori xa vakhandziyi lava nga chichiwa a va a va chichiwa a bazini hi van'wamathekisi. Lava va nga ti xavela mathikithi ya vona yo ya emitirhweni, va nga ti hakelela hi mali ya vona bazi ku ya emitirhweni. Van'wamathekisi va teka xiboho xa ku va chicha ku va fanele va khandziya tithekisi ta vona va nga khandziyi mabazi. Leswi hi swi tivaka hi masiku hinkwawo hi matlhelo ya mune ya tiko ra hina ra Afrika-Dzonga ku ri van'wamathekisi ve le ku swi endleni. Ni vulavula na sweswi, kun'wana sweswi ve le ku swi endleni leswi ni vulavulaka hi swona. Ene a ku na loyi a nga swi tiveku a ri muakatiko wa Afrika-Dzonga, a ku na loyi a nga swi tiveku a ri murhangeri wa tiko ra hina ku van'wamathekisi tiko ra hina va ri hanyisa njhani. Siku leri va vaakatiko va nga ta teka xiboho xa ku hi yima hi milenge, leswi a hi swi pfumeleli ku fana na vaakatiko lava va ri laha ndzeni ka bazi va nga yima hi milenge va ku hina hi nge chiki, driver a nga vulavuli nchumu, vo va ti vulavulela. Hi laha va hi laha van'watipolitiki or varhangeri va tiko ra hina ku nga ta va kona va ngo babata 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 laha swi nga ta ka swi nga ha pfuni nchumu because i khale swilo leswi va kha va swi vona. Loko loko mi kha mi vulavula mi ku tani mi ku um van'wani va swi tiva mi vula ku yini hi ku mi a ni swi tiva ku leswi swi tala ku ndliwa na swoho hambileswi nga ri ku nawini mara swi twala ongeti vanhu se va swi amukerile leswiya swa ku va va ya yima la vanhu va ti kombelelaka kona tilifiti va va kavanyeta ku va nga kombeli tilifiti sweswiwani n'wina leswi mi vulaka swona i ku bazi ri le ku fambeni ri yimisiwa vanhu va chichiwa loko va chichiwa a va byeriwa ku va ya kwini va khandziya tithekisi ayi a va byeriwa ku va khandziya tithekisi Lero bazi leriya i khale va kha va ri va ri landzelerisa ku leri ra hi moxa leri ri hi ri hi hungutela swibazana swa hina swa mune kumbe swinharhu lero loko ro ka ri nga ri kona swi komba ku hi nga tirha ene ku tirha a ku tirhisiwi swona botse sweswiwa hi le ka hi le ka munghana lonene mi nge ri n'wina loko mi heta ku chayisa kwalaho mi ni kuma ni kha ni ti bisela xin'wana xitichi mi ku he ndoda tima lexi wa yingisela munghana lonene a ya tirhisi swona I ntiyiso na sweswiwani na loko hi kha hi haxa la a hi a hi ha swi vona hi leswi switichi swi tele la kambe a a hi nge vuli ku he yingiselani hina mi nga tshivi hina ho ndla ntirho ivi ntirho wu va wo wu ndlaku ku mi ku ma hi yingisela ivi ntirho wu mi vulavulela hi hi tshika no tirha sweswi ni na valungu vo basa pa la ni nga kona mi n'we mi swi tivaka mara ni va komberile ku ni kombela ku ku yingisela xitichi lexi na swi tiva ku a mi xi twi mara no kombela ende hi leswi ni endlelaku swi ni endlelaku mali mara ni va kombela ku va yingisela leswi va nga swi tweku hi ku mintirho ya n'wina yi kha yi mi vulavulela so van'wamathekisi ni kurisa hi taxi boxer loko ka mi nga swi tivi ni kurise hi taxi mina ka hina ku dyiwa taxi na namuntlha na sweswi ku dyiwa taxi mara leswi va swi endlaku leswi a swi ndliwa hi vakokwani wa kokwani wa va bava hi leswi ha ndliwaka hi 2026 ene hi ku ya hi mina ni vona swi nga tshamisekanga ene matimba va ma kuma kwihi va ma kuma ka varhangeri va hina because a va teki goza na rin'we hi swona Na mi twi i mhaka yo tika yaleyo mi mi taku na yona ya ku ya ku ho twala nga ti hi sala hi landzelela loko swilo swi ndlekile a hi swi koti ku hi ku sweswiwani hi mhaka ya ku um xiyimo xi tani a hi siveleni leswi a hi siveli hina hina ho tshungula ene tiphilisi a ta ha tirhi phela loko se mavabyi ma nghene ngopfu that is why Pet ni mi vutisa xivutiso swi nga ndla ni nga hlamuli ntirho wa swo famba leswi a va ta hlamula van'wana ni va kona vanhu lava tirhaka hi swona kwala va yingisela lowu nongonoko ku na lowu a nga wu yingiseleku swo famba leswiya swa swimovhana swa swintsongo swa vona swo tsariwa ku taxi patrol swi pfumelelekini la tikweni ra hina ku swi stopa timovha apatwini na ya ya xivutiso xo khensile tika xexo. Botset byelani Khensa mina kwala mi nga kona hi ta mi vona Xivutiso xi- siku rero xikwembu xi kona khensile swinene I i xivutiso xa kahle ngopfu lexi muyingiseri a xi vutisaka xa ku timovha leti ko va ku va ndzi tshama ni hlangana na swona va ni yimisa kambe ta pfumeleriwa na ku ti yimisa yini ti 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 ta tipatrol ti ti va ti kha ti yimisa ti lava ku fikelela yini tlhandlakambirhi ma swi tiva musi namuntlha ku ri a ku eh, simekiwa ximfumo ka njhikiseni liya vekeri yi ta pfuna ku lwisana na eh, xiphiqo lexi hi nga langutana na xona tanihi tiko xa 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 ku lwisana na mavabyi ya ya HI na xitsongwatsongwana xa HI kahle kahle na mavabyi ya AIDS eh, hi ndlela le Secunda ku nga na president na dokotela Aaron Ram, eh, Aaron Motsoaledi na mm, a ni la ta ku dokodela Ramudumo na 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 premier Mandla Ndlovu hi laha va nga koho ku nge le ku vulavuriweni hi timhaka ta eh, ta injection liya eh, injection liya ve ri yi ta tirhisiwa kambirhi hi lembe eh kambe hi vulavule ngopfu hi yona kwala mi swi twile ku ve ri yi lava vanhu lava nga njhani yi lava vanhu lava va nga ta ku loko va kamberiwile ku kumeka ku a va na xona xitsongwatsongwana xexo se ivi va ku tlhaviwa ivi ku ku hetelela ku ku va va sirheleriwa hi ndlela yo yoleyo loko mi twa hoyi hoyi leyi nga kona ku haha um xin'wana xa tende um xi be moya um se i thivani thivani ve le ku endleni tani kambe hi tweneni wena muyingiseri wa mina nomboro i 0860 00 2543 ni sale timinete tinharhu ni nga siya ka tinhlokomhaka ta mahungu ya awara ya mbirhi nhleka hi mi amukerile laha hi le ka munghana lonene Eh inkomu eh, ku yamukeriwa eh, muhaxi. Ahe papa. Eh ndzi lava ku vulavula hi timhaka ta Kruger National Park. Ya. Eh timhaka ta Kruger National Park ti ti serious ngopfu. Eh hi ku laya ti endliwe hi lava va nga sayina ntwanano le xayi-xayi swa ku ku fanele ku hlanganisiwa a mitanga leyinharhu se ni nga tivi swa ku va yi hlanganise hi xivumbeko xihi hi ku laya loko ni languta ntanga wa le eh, Zimbabwe na ntanga wa le Mozambique a ku ri a battlefield laha ku nga lwiwa tinyimpi ta ku tala tinyimpi ta mahlomulambili va va lwa kwalaya ka ka mitanga liya se a ndzi tivi swa ku loyi wa ka hina hale i ze a ya sayina a ntwanano lowu leswaku va hlanganisa mitanga loko swi fikela ka yini mara ni vula ku swi serious ngopfu hikuva xa ku sungula ni langute man power ya matiko lamambirhi ya ya ku hlayisa swiharhi leswi ni kuma ku a hi yona xa vunha xa vumbirhi i ku ti-government letiya tinharhu timbirhi letiya ta Mozambique na Zimbabwe a ti winanga ku teka swibamu leswiya ka ka lava a va lwa nyimpi laya ka ha ri na vanhu va ku tala va nga khoma ti-I K 47 leswi endlaka swa ku kwala ntangeni kwala Kruger National Park hi la swibamu leswi swi hi karhataka haleni swi swi nghenaka hi kona eh ni nga vula leswaku mina sweswo hinkwaswo ni swi vona swi ri xihoxo lexikulu and then loko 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 mi langutile loko loko ni nga si ta ka buku papa hi nga si ta ka buku loko mi langutini a ku nga ri miehleketo ya kahle ya ku anamisa ntanga lowuwani hi matlhelo lama manharhu hi ku vona ka n'wina a ku nga ri miehleketo ya kahle because right vunghani byi koho ka nkarhi wa sweswi but loko hi ta languta vona hi vanharhu a va ha ri ka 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 government and in future kumbe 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 khoma ni tani a ni lava ku mi tsema papa ni lava hi hi yi heta kahle mhaka leyi ni kombela mi ni khomela nyana swintsongo hi hundzisa tinhlokomhaka ta mahungu hi ta yisa mahlweni hi sweswo mi yingisela munghana lona fm ya hafu ku phela awara ya n'we a hi tweni ku mahungu ya misava ya awara eh, ya mbirhi ya ta va yimisekweni ni hlekani eka malamulele eka mina ku ya fika eka matiriyani Tshama na hina eka 91.3 FM. munghana lonene fm makombandlela mahungu eka sabc ya tiyimeli ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi Ndzi khensile Khalanga muyingiseri Nhlekani. Mulavisisi-nkulu eka xiyenge xa Hawks u le ku yeni emahlweni no nyika vumbhoni eka khomixini ya Madlanga. Matsalani-nkulu wa xiyenge xa KSEC u ri ku va ku yimeriwile xiboho xa khoto a swi nge kavanyeti komiti ya palamende yo langutaka matikhomelo ya president. Kasi swiyenge swa nawu swi kumile matsalwa ya swileriso swo tekiwa ka nhundzu ya vangungumerisi va fole ro ka ri nga ri enawini. Mahungu hi xitalo hi awara ya mbirhi. Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo rin'we. Afrika wa vulavula 12 to 2 ni nhlekani. Na Khalanga Pat Mathebula. I ntiyiso muyingiseri wa Munghana Lonene FM, Khalanga Pat Mathebula vulavula mina wa Risimati wa Jim wa Xitlangoma wa Xingiritana wa Xicacana wa Makunele wa Ndandadzi. Na ha ri na papa lava nge le ku vulavuleni hi timhaka ta le ta le ta le Kruger. Papa a hi vulavuleni mi- a a ni mi vutise ku eh mi vona ku nga ri miehleketo ya kahle a mi kha mi hlamusela eh, ku ya mahlweni. Eh ndzi vona ku nga ri miehleketo ya kahle. Hi ku in future generation ya hina yi nga pfumela leswaku miehleketo ya kahle mara generation leyi taka u nga kuma ku ku na ku qavana xikarhi ka ka matiko lamanharhu se u kuma ku va lwetana hi hi ndzilikano wa matiko lawa manharhu ku na matiko yo tala um vupet va va lwaka va lwela mindzilikano se in future generation leyi taka a hi swi tivi swa ku va ta swi tekisa ku yini as u vona ku lava hi rilaka hi vo ngopfu hi lava nghenaka na swibamu lava hi rilaka hi vo ngopfu hi lava ngumisaka timovha ti huma ti ya ti ya le matikweni ya vona se a hi tivi swa ku generation leyi taka yi ta swi pfumela swa ku fana na sweswo na ku nga kumeka ku ku lweliwe ndzelekano laya Xa vumbirhi hileswaku swiharhi leswi i heritage ya hina, i rifuwo ra hina. Loko hi ku swiharhi leswi i heritage ya hina, hi vula leswaku swiharhi leswi u nga ku swivongo swa hina laha swa ku tala swi vitana swiharhi leswi. Leswi vulaka swa ku va Mathebula va pfuriwile va ye va ye Zimbabwe va ye eMozambique. Va Ndlovu va pfuriwile. Eh. A ni tivi ku mana ha n'wi twi eh, muyingiseri la u kuma ku swa ku fana na sweswo a va swi xiyanga leswaku i rifuwo ra tiko leri a hi rifuwo ra lavaya we are Africans I'm Tsonga Shangani yes na le Mozambique ma koho Vatsonga na Machangani mara Yeah. mindzilikano yi fanele yi hloniphiwa yi xiximiwa hi leswi ndzi swi vonisaka swona plus na lava va va ku koxa ey va ku koxa misava va ku va hlongoriwa la Kruger National Park va fanele va koxa based on hala Kruger National Park i ndhawu ya swiharhi na kwala sweswi va va koxaka va ri kona a ku ri ndhawu ya swiharhi hambi hina hale bush hi tshame ndhawini ya swiharhi va 1965 loko fika egangeni le eh a xifafulanini hi ya mukhulantawu a ku ri na swiharhi hinkwako va thula mahansi na ku ya le va modayiza va tsuvulana se swiharhi swo buduka swi yala a ku na apartheid leyi nga endliwa a ku na ku separatiwa munhu na xiharhi se loko se se va ka oh oh papa oh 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 papa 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 a ni tivi maha ni twa na a ni lava ku a ni lava ku hi marito ya a ni lava hi hetisa papa ku eh a ni lava hi hetisa ku loko se xiyimo xi te tani eh, mi vula ku lava va koxaka Kruger a va fanele va nga koxi hi ku na swiharhi leswi swi nga Kruger swi nga ta swi ta koxa hala se va tshama kona eh ni mi twile papa ni mi twile papa ni khensile ha ni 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 khensile papa a hi kumeni van'wana ni khensile inkomu inkomu papa ni khensile tlhelo rero eyi ya va te na tlhelo rin'wana ey ku koxa va koxi kambe va nga rivali ku na hala kun'wana swiharhi a swi kumbe lava koxaka koho swa endleka mi kuma ku eh, i timhaka ta ku kumbexani swi swi swiharhi leswiwani eh na swoho swi nga vuya swi ta koxa hala ka vona kambe hi twi wena ku ri yini 0860002543 nakona ku eAfrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM nhlekani Hey Butfete nhlekani ahe papa njhani hi pfukile hi ngo vo pfukini la ku vulavula hi service delivery ka masipala wa Tzaneen inko inkomu papa tana na to ya la mugangeni loyi a ni tshamaka woho ka N'wamitwa Nkambako Eh. xota service delivery Butfete vaakatiko hi le ku humeseni ka mali ya ku aka bridge vaakatiko hi ti akela bridge loko Loko ne mpfula vana a va koti ku ya exikolweni. Ene ku na munhu a nga za khukhuriwa hi mati a za humesiwa laha nkoveni wa ku tsemakanya ka muganga lowun'wana. Se hi xota service delivery. O mi xota service delivery hi mhaka ya ku n'wina mi ti akela biloho. Hi ti akela biloho. Ku vona ku vana a va Loko mi nga mi loko ne mpfula. Loko mi nga mi ti akela biloho mi ri tanihi vaaki, mukhanselara wa n'wina va ri yini? Mukhanselara va le a va le ku tshuneleni a va tshuneli kusuhani hi kona namuntlha meyara wa hina a nga ringeta ku a ku i ta fika hi 2 a ta vona ndhawu leyi. Eh. Eh. Eh mukhanselara Meyara wa n'wina lontshwa. Meyara wa n'wina lontshwa. Ya i tshembise ku namuntlha hi ta fika ta vona ndhawu leyi vaakatiko va spendaku mali ya vona. Oh, ma tshemba ku ta fika. No vutisa. Mi hava. Mara mina na tshemba mina mina na tshemba ku ta fika hi ku eh nkama luwa a ha ri muvulavuleri wa masipala wa Mopani. Loko hi n'wi lava a ta, se ni tshemba ku i ta fika. N'wi a, a fikeni ivi mi kota ku vulavula, ivi mi kota ku, hina mi ta hi byela loko swi mi tsandanile. Loko mi nga se tsandana, hayi kho, a hi pfumeleni ku va ta ta e meyara wa, wa masipala wa Tzaneen, then mi ta yi teka kusuka kwalano. Ha, loko hi tsandanile ni ta vuya ka n'wehe, Buti Peta. Hayi, ni ta vuya. A mi na mongo la nkambaka. Mongo, nkhensile swinene nkarhi wa n'wina ku dya ku engeta. Swa Butfet. Inkomo. Sweswo mingisero Munghana Lona FM 22 timinete ta seba awara ya mbirhi awara ya mbirhi mahungu eh awara ya mbirhi mahungu ya misava kusuka kwalano nongonoko i dzumba na mina ni ri hi le kerekeni la eh va eh, ni na Khodani na Ncindani eh lava va nge le ku voneni leswaku eh hi kota ku ya mahlweni ku tisana nongonoko lowuwani eh hi kahle haleni a le xa ya Simavoneni a xa ya ndzima eh laha ku ri na vukorhokeri byo hambanahambana kusuka ka lava tekisaka mapasi eh ku ya ka va ka SASSA ku ya va tibangi sweswo sweswo hi lava va ri kona la kambe a hi amukeleni n'wana mixer hi twa ku heri yini i khome timhaka ta le kwihi ntsaka hi ku mi le ku tiseni timhaka hi ku hambanahambana ka tona futhi a mi tisi tona leti se ti nge le ku haxiweni he-e mi tisa ta n'wina hi ku hambanahambana ka tindhawu a khensa swinene a hi tweni n'wana mixer hi loyi nhleka Ahee papa ni mi nge enyana rito n'wana mhani a swi onhi nchumu hi kota ku twanana kahle. Nhlikani khalanga na vayingiseri va Munghana Lonene. Ahee papa. Mi pfukile? Hi va tomi hi ngo vona. Hi pfukile mani rhandza ku khensa eka eka mixanani ya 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 executive mayor leyi a va karhi va hi xiphiqo lexi a va kha va hi nyiketa xona mayelana na mati. N'wana ti mina la ka xiganga. Ni vile un'wana wa Ahee, n'wana. loyi nga ku ni ni faka xiphalo xa mati mara leswi ni nga twa namuntlha va ku va swi vulavula swi komba ku hayi no a karhi ha hi ta pfuneka na hina. Ni ni rhandza ku khensa na le ka vavhenda hi ku ni ze ni fona ku ze ku ta mifusi va va ta swi vona hi na borehole tinharhu letin'wana to va ti leti ti tisa mati la mara a ti humesi mati a hi ma a hi na wona vo xava va fiki va hlamala leswi swi lava loko ni twa meyara va kha va va nyika budget na xiphichi lexi va nga xi nyika ni twa ni rhandza ku khensa hambileswi hi nga vanhu milomo ya hina yi dyaka swo hisa na swo titimela hi nga ta ku va vona tivhoti kambe ntirho lowu ha va vona na ka ti-social media va va le ku gingirikeni swinene yin'wana ya tindhawu leti a ti ti nga humi mati ti nga va na malembe ku yo fika loko va fika swi fika swi hakunuleka so ni rhandza ku khensa swinene mani xikwembu a xi va nyike matimba va ya mahlweni Na mi twa papa. ntirho lowunene va nga ku endleni Ya khensa swinene papa mina. No ni khensile mani swinene a khensa swinene mani xikwembu a xi va nyike matimba va ya mahlweni swa tikomba ku va tiyimiserile. Ni mi twini. Inkomu khalanga. Inkomu papa khensa swinene veri inkomu veri veri a xi va nyike matimba eh eh executive mayor eh mabanana MG eh Chauke eh mi swi tivi mi swi twi a ni tshembi ku ku na a ni kha ni a ni kha ni a ni kha ni bula na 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 muhumelerisi wa mina la eh Ncindani kumbexana ho ti ho ho ti kukumuxa kambe a ni tshembi ku ku na xitichi lexi nga tshama xi swi tiva xi lava ku tiva ku kahle kahle vito leri ri huma kwihi a ni tshembi loko ri ku xi kona right kambe a ni tshembi a hi amukeleni n'wana muyingiseri loyi nhleka Kalanga Petnet. Teka na vachomi hinkwenu. Hi pfukile hi ngo vona papa. Hayi, pfukile. Tshemba loko ni kwala se ni tsundzuka matshubeni. Kambe a ni telangi to matelelo u tata khalanga. Eh, ni tsakisiwe hi marito ma executive mayor loko va ta va vulavuleni kwala na matimba lava nga na wona. Mina ni huma ka wa 35 35 a ka Collins Chavana Lombard ka Mtititi. Kavula hina hi na malembe ma mune khalanga ka Mtititi mati a mi le ku humeni. Mara khighilo va nga na wona ni tshemba ku swilo hinkwaswo va ta swi lulamisa. Loko kha hi kula a hi swi tiva ku a Merwe mati a ma heli mara sweswiwani laha Merwe na vona a va ha ma kumi mati, mati ma helela ka halahala nakona ni tshembi ku ma nghena le switandini hi ku mati ni tshemba ku va va ka kwalaya xitichini ntsena hinkwavo ka vona. Ivi laha Merwe ku tlha ku va na kun'wana va ngo hi le Bobomeni ma nga ha koti ku fikelela switandini ma hangalaka ma ma ya eMerwe, Xisasi, Jilongo na le Lombard. Se swi nga leswiwani mati hina a Lombard ka Mdididi Khalanga ku hanyiwa ku xava ende i swilo leswi nga ku tikiseleni ka vaakatiko. A Lombard ka Mdididi Khalanga hina a ho rilela xiluku swikumba tanihi komiti ya le Lombard ka ka Mdididi va yile a va hlangana na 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 na, na meyara wa Collins Chavani va fika va va rhumela a Thohoyandou va hlangana na meyara lava nga huma Frida Kondo va ku va tata a Lombard ka vula va Bigoza va fika va vona na Ndabezi ta Mdididi va tlhela va ta a Lombard ka Mdididi va fika va vulavula na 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 na, na komiti na tiko hinkwaro va ku loko ni nge se heta vhiki kumbe tin'hweti mati ma ta ma kha huma a Lombard kambe no ma ko va xongela n'winyi khalanga mati malama a ma ha zangi ma huma na sweswiwani na sweswiwani va ka tiko va le Lombard vo yimela ntsena ku loko mpfula yi na va humesa madiromu na mabavhu va ta kota ku kangetela i xiyimo lexi nga ku tikeni swinene ka a eka Jan River khalanga lexi nga kona no tshemba ku tatana Chauke tanihi executive mayor va ta endla swilo swi endleka ku lavan'wana va meyara vo hi jikisa na tshuka ku nga vi na hlanga leyi balekaka ngati khalanga mara ni tshemba na ku pfumela enkarhini wa sweswi ku ri swilo swi ta famba hi ndlela ka tatana Chauke ni tshembile Aha. Aha. Ni mi twile khensile swinene. Eh a ni tivi ku a ku pfuma yini. A na ha swi twi sweswi kumbe a ku pfuma a ku pfuma muyingiseri. Se loko ku ri ku pfuma muyingiseri njhani hi ku ku na hi ku riqingho leri a ri ta va ri nga yangi moyeni hikuva ri ta va ri twile ku ra ra pfuma kambe a hi a hi kumeni un'wana ni khomeli muyingiseri wa mina ku va swi endleke hi ndlela yeleyo nakona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ku haxela wona thwi kusuka haleni a xaya ndima eh, worship house eh, khoda ni byele vito rero kahle ni tsalele rona la ku ni ri hlaya kahle nga ri na ri pfuvapfuva a ni ri hlayahlayi swona eh, kambe a hi ku timingisi ra mina 0860 002543 ni khomeli eh, a a ni chuhwile ni ku ku pfuma yini kwalani eh, eh, kambe ku vuye swi twakala ku hayi swi tikomba ngeti kumbexana hi laha a swi twa kona a swi ta swi huma kona hi ndlela yaleyo a hi amukeleni n'wana mingiseri hi twa ku yena a angulaka ni hlekani Nhlekani vutitati mpfukeni. Hi pfukile hi nga vona papa. Mpfukeni vutitati. Ni vulavula na xikalavito la ka N'wamitwa la. Inkomu xikalavito ka N'wamitwa. Vutitati na problem na problem la vutitati ni hleketa mi ze hi vulavula kwala ka xitichi xexi ku vulavuriwa hi mhaka ta patu leri ka N'wamitwa. Vutitati a ni tsaka siku rin'wana loko mo tshika mi chayini kwala mo nghena hi patu ra Rwanda leri ni languta leswi patu ri nga hi swona tanihileswi va nga vulavula siku leri a mi vutisa mi ku a mo pfala patu hi mhaka ta ku va ku love ndhawu va ku ha hi pfala patu sweswi butipete a mi nge he fambi ro patu leri ri onhekini butipete ri onhekini a hi potholes ku magoji ri onhake kusuka kwihi ku ya kwihi Kusuka Rwanda kwala global mi jika hi global a ni nge vuli ku hi hala kun'wana no vula ku kombisa ku pfuneti mi jika Rwanda patu rero ra kwala global mi jika mi tonda ka Mugwadi mi languta patu lera botipete a ka ha ri na ndhawu a ka onhekini botipete ka chavisa loko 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 mina laha ni tivaka kona i kusuka le garage liya ya laha a hi le kwihi laha i mavele i yini global ya Rwanda eh hi le Rwanda mi fambisa sweswiya mi ya ka Rikhotso mi ku xihoko eh leswiya hinkwayo hinkwaro kusuka kwala global Rwanda botpetsenhame a no kombela ku swin'wana loko va tshika na ri na ri ti na ri ti na ri tiva loko mi famba mi ka mi fambisa sweswo mi ya ka Mkhwatsi a ni leriya ri ya ku ri ya humelela le ri nge vuloveli loko mi famba hi patu lera ra Tzaneen ri ya le garage liya yi nga le xikarhi leyi dankie eh na ri tiva patu rero ri na magoji makulu mhani kumbexani se swi tshamisekile sweswo swo nyanya botipete mi wo vutise kahle mi ku patu leriwa mi ngo mi le ku endla ka ti-potholes a hi leswi ku nga lova ndhawu va ku hayi hi karhi hi lunghisa ku te ku ta botipete hayi loko ri se swa nyanya nkarhi luwa botipete va lo pfala a e a ni swi tivi nga ku yini botipete a ni tsakela ku na swi tiva ku mukhanselara loko va tshika mi khome patu mi jika kwala to bari a se a koko se se mani xanisa ni ta ze ni mi hakerisa. Ni ta za ni mi hakerisa hi ku se na swi vona ku mina ni ni chayela movha ni ya hala ni kha ni heta petiroli ya ka hina ni ya hala ni vuya ni ya hala ni vuya. Pfumela but ni vona sa ku va te va pfala hinkwako leswi ni ku ni za ni vuya so i ku va te a va yimi va pfala se sweswo swo nyanya se hi yona mhaka ni ku hi vuya laha hi ta ta ku leswi va nga mi byela vona ku pfaleni se va pfala kwihi ma yi twa but Lebyi i vunyanyuri bya mahelo ya vhiki i wa kwini na mafosi try by force. Twana leswaku ku ya hungasiwa kwini emaheleni ya vhiki leri. Hi Sonto, hina va muchongolo wa Rheya eMashangani hi ya cina ku saseka eBuisonto ka Maphagza. Mutivisi i Waga Waga Mthombeni, ndoda ya muchongolo. Hi Sonto, hina va muchongolo wa Rheya ka Mnisi hi ya cina ku saseka eLadlow ka Prem Ngoni Malamule. Mutivisi Xindzingiri Chadrick Mthombeni, ndoda ya muchongolo. Hina va muchongolo wa Bushbuckridge ku nga Rheya Mazithulele hi ya cina eCork ka Member Inn. Hi Sonta, mutivisi i Lashos Mankoni, ndoda ya Calcutta. Hina va muchongolo wa Bushbuckridge ku nga ri ya Nghunghunyani hi Sonta hi ya cina eHighway eNew Forest. Mutivisi i Rudolph Muntianho wa Machave. Hina va Gauteng muchongolo hi Sonta hi ta va hi ka cina eThembisa eMutsu Section ka Tiger. Mutivisi i Harry Khosa, ndoda ya Springs. Hi lava ku ba nyonga va swi vona ku nyonga yi biwa njhani na ndhawu ya le bush. Chiza. A tindoda ti hlanganini ta tinyonga la. Loko u ehleketa leswaku a wu fikeleri muyimeri, ehleketa nakambe. Clientele Legal yi endla leswaku vukorhokeri bya nawu bya xiyimo xa le henhla byi fikeleleka. U kuma vukorhokeri bya nawu bya ntsengo wo fika eka R745 000 hi lembe. Nxaxamelo wa hina wa tipholisi wu katsa nsirhelelo wa wena, nghamu, vana na ndyangu hi ku angarhela. Tipholisi ta hina ti katsa nsirhelelo eka milandzu ya vaaki, vugevenga na timhaka ta vatirhi. Hambi i papila ra vusirheleri, madzolonga ya rimbewu, ku herisa vukati loku nga kanetiwiki kumbe vukorhokeri bya xiyimo xa le hansi, gqweta ra Clientele Legal ri ta va kona ku ku pfuna. Vukorhokeri bya hina bya olova. Bela gqweta ra wena riqingho kumbe u rhumela rungula hi email. Tipholisi ta hina hinkwato ti katsa mbuyelo wa R5000 ya beyili. Nakambe, Clientele Legal yi ku nyika switsundzuxo swa nawu 24 wa tiawara hi siku. SMS munghana ku ya eka 43971, yeleyo i 43971. Clientele General i FSP ya le nawini na muphakeri wa ndzindzakhombo lowu nga riki wa vutomi la nga na layisense. Swipimelo swa kumeka online ku tirha tihakelo ta ntolovelo. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula hi i nongonoko lowu nge le ku yingiseleni nhlekani lowu mixero munghana lonene FM tirhile xaya simavoneni xaya ndzima hi laha hi nga kona eh a si van'wana loko va ku vitana ve ri i CWH eh Christian Worship House hi laha hi nga kona muyingiseri wa munghana lonene FM eh hi le kusuhi swinene na ku fika makumu na nongonoko lowu eh kambe hi nga kuma vayingiseri vambirhi vanharhu hi nga se gimeta un'we wo sungula hi loyi nhlekani i nga ri nga ri ni kona la 0860002543 nongonoko ya Afrika wo vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi koti ku n'wangulo wa wena wu ri yini nhlekani Nhlekani minjhani khalanga hi pfukile hi ngo vona papa awa hi pfukile a khensa khalanga hina hi na xiphiqo xa mati la a phala ka masipala wa Phalavura la ka muganga wa Lulekani eh vurhangeri bya kona byi tikomba byi nga ri na mhaka na swona a ku na tiraka leyi fambaka yi nyika vanhu mati a ku le ku endlekeni ka nchumu i jiki ya kwalaha dorobeni ra kona khalanga tithoyilete ti pfariwini va ra ku na mati i tivutisi ku mara vurhangeri bya masipala lowu byi le ku hi hleketeleleni na hi ku loko i jiki ya hala i lava xiyindlwana u twa ku pfariwini a ku na mati ematshan'wini ya ku ri loko ni langutisa na vo fanekele vo pfala va ku sweswi a ku na doroba hi ku a ku na mati hikokwalaho ka yini mi vona nga ri maendlelo lama hi wa nga tirhaka Maendlelo lama onge a ma ta tirha lexi a xi ta endleka khalanga loko ku ri hi ku a vo dzama titiraka letiya ti famba ti nyika vanhu mati kwalaha loko ku ri hi ku kwalaha va tivaka i ndhawu leyi ku nga edorobeni va endla ndlela ku loko ku tshika ku ve na xiyimo xo ta xa ku kala ka mati ku fanekele ku va na tiboholo leti saplayaka tithoyilete ka tika phalavuri loko mo hlangana na hina khalanga mi hlangana na hina hi karhi hi nun'hwa nyiko wo va na vusompfa emasipala wa hina a wu hi hleketeleli ku le ku tikeni Se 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 loko mi ringeta ku vulavula na mukhanselara wa n'wina loko mi ringeta ku vulavula na mukhanselara matimba ya ku phuxa bara A swi tika ku tika, a swa tika ene a va na mhaka na a ku na langa na mhaka na swona khala. Ene sweswi swi tikomba kahle ku ri ku ze va tikisa xiyimo lexi xi biha hi ndlela leyi ku ve hi ya ka ti-election swi ri mfumo lowu sweswi va tirhaka ka wona va masipala wa Phalaborwa a va le ku wu laveni a va ha wu lavi mara va tirha kona. Nametweni papa. Inkomu. Nametweni. I can't. 0860002543 sale timinete ta nhungu ku va hi fika makumu na nongonoko lowu ra vuntlhanu leri eka ku haxela wona 2 kusuka haleni u haxa ndzima ku fika ka hungu leri ni nga na rona sweswi i ku hi ta ku tisela nongonoko lowu hi mugqivela e-e hi ta ku tisela nongonoko lowu hi mvhulu vhiki leri taka kusuka giyani se se nga kayeli nongonoko wolowo hi ta ka ku haxela wona kusuka masingita mall a giyani eka musumbhunuku lowu hi yaku eka wona kambe hi amukeleni un'wana muyingiseri nhlekani Nhlekani Kalanga minjhani? Ku na munhu hi pfukile papa hi ngo vona. Hi hi pfukile. Eh, Kalanga ni kombela ku vulavula hi nhluvuko eMopani kumbe um a Giyani hi ku kongomisa. Mi la ku sungula n'we mi la ku sungula yena na tona a hi mi twini. No, eh, Nhlangana nkulukumba un'wana wa nhlenge yo basa mavhiki ya ku hundza a ku a ni byela ku ya sungula ku tirha eGiyani ku na mayini lowu pfulaka. I swilo leswi nga ni tlhontlha. So leswi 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 ni lavaka ku swi vula i ku ri swicelwa leswi swi nga discover-iwa eGiyani swi fanele swi tisa nhluvuko eGiyani swi nga fani na madoroba man'wana lama ku nga le timayinini ku ngo sala mugodi ku va ti-ghost town. Why ni vula leswi? Giyani a yi tshama yi va na kumbexani va yisa ngopfu nhluvuko ende hi ku ya hi mehe ni hleketa ku i mhaka ku ri vanhu va nhlonge yo basa a va a va kumi kahle hi ku loko mo languta Tzaneen Tzaneen nhluvuko wu le ku yeni emahlweni and a swo ndliwa hi masipala kumbe mfumo i, i ti-private investors na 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 miako leyi nga le ka kwini sweswi laha Tzaneen a hi mfumo ko va vanhu van'wamabindzu lava tisaka um ku hluvuka koloko so mara swicelwa leswi swa le Giyani swi nga discoveriwa swi fanele swi endla Giyani ku ri yi hluvuka swinene hikuva a ku na munhu loyi a nga yi veka etiplanini ta ku Giyani yi fanele yi hluvuka ku hundza laha yi nga kona sweswi a ni swi tivi na na ku doroba lera ri planiwe njhani hi nkarhi walowo wa wa kokwani Tsan'wisi a ri nga planiwanga kumbexana ri nga angarhela vanhu va ku tala lava nga koho sweswi and loko mo languta Giyani tanihi hi hi municipality wu na ti-rural areas ta ku tala ku tlula kumbexana madoroba laman'wana va ha ku nghena van'wana va vulavula hi Phalaborwa Phalaborwa i municipal wun'wana lowutsongo swinene wu sungula Prieska wu ya helela kwale dorobeni ra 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 Phalaborwa is a very small municipality that's why loko mo languta a ku na ndhawu leyi kalaka gezi eka masipala wa wa Phalaborwa hi mhaka u tsongo a ni tivi ku ma ni twisa kalangani na na mitwa na mitwa swicelwa leswi ve ri swi swi ya celiwa kwihi i tlhelo rihi ra Giyani hi ku hi ku a ni munhu na hambi a ri ka hlomela i ri wele Giyani So as long as ku ri eka eka municipal wa greater Giyani Khalanga loko ni ku Giyani ni vulavula hi hi municipal hi ku angarhela eh ku ri swi fanele swi swi vuyerisa vaakatiko na ro doroba rero hi ku i doroba leri munhu un'wana na un'wana loyi a vulavulaka ririmi leri a tinyungubyisaka hi rona hambi kuma ku ri a wu tshami Giyani mara loko hi ri haleni hi rima kona loko hi vulavula hi doroba Giyani i doroba leri nga attached na Vatsonga i doroba leri hi ri navelelaka ku ri ri nga hluvuka hi ku ri i xilo lexi hi tibaku xifuva hi xona. I doroba leri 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 hi tinyungubyisaka hi rona tanihi rixaka ra Vatsonga Machangani leswi swi vulaka ku loko loko munhu a nghena Giyani wa swi vona loko a fika a yima laha va nge welcome to Giyani va teka swithombe ku komba ku va tsaka tanihi rixaka. E hambi a huma ka municipal wini kumbe wini hambi a nga humi Giyani loko a fika laha n'wana na n'wana tekela xithombe a ku se i le Giyani i le Tsonga land so a swi cela sweswo khalanga ni kombela swi lavisisa ku i ntiyiso na because no hlangana na munhu a ni byela ku ya sungula ntirho eGiyani a no tiva a no va na vumbhoni bya ku impela hi swona inkomu khalanga okay khenseli boti wa mina khensa swinene a khense khenseli swinene eh sweswi ta ka muyingiseri wo hetisela hetisela nhlekani lowu eh i makume i mune timinete hi xeba awara ya mbirhi awara ya mbirhi mahungu ya misava na eh, Rhulani Mzamana ndzhaku ka sweswo mi ta va mi kha mi kuma nakona ku dzumba na mina hi rito ra Ike Ngoveni eh, eh hi laha mi nga ta kota ku va mi dzumba hi ndlela yo yoleyo ku kota ku fika ku kondza ku fika xipano lexiya xa khoma ndlela alright a hi twaneni ku nga kuma muyingiseri wo hetisela hetisela ke hi twa ku ye angula ku nhlekani. Ahi khalanga minjhani? Papa mina hi pfukile n'wina minjhani? Hi pfukile khalanga. Ni wela aka muganga leyi nga ku endleriweni aka xikontiri khalanga kusuka ka Mageva ku ya aka Makhuva. Eh. Patu leriwani khalanga ri le ku tirhweni sweswi loko ni kha ni vulavula na n'wehe mara issue ya mehe hi leyiwani khalanga ku na xibilowa xa Ya. aka Mageva kwalaya kwalaya ka Mageva laha xi nga dlina koho loko mi chikela ku ya aka Munghonghoma xibilowani lexiya khalanga a xi cinciwangi ene xibilowani lexiya i khale xi ri koho leriya ra ku xi le hansi swinene ene nkova luwa se wu anamile se problem ya mehe khalanga loko nkova luwa wo tala wu ya famba ehenhla ka xibilowani lexiyani se a ni swi tivi ku ri va lava va endlaku swoho xibilowani lexiya loko xi ri hansi hi ndlela liyani va vona swi ri right mara hi ku ya hi mehe xi le hansi ngopfu khalanga lero swi vulaka ku a fane va suse xibilowani lexiya va endla bilowa ra ku va ri henhla loko moya masayiti lama khalanga mi ta swi vona ku i xigoji kusuka ka Mageva mi fika mi ehla mi eza loko ala nkova luwa khalanga na mi byela hi ta rila swin'wani ya famba ehenhla ka rona bilowa leri ya khalanga so i problem leyi ni nga na yoho. Kambe kambe lava va nga le ku landzeleleni ku vona ku ku endliwa patu rero ve ri yini ve ri kontraka loko yi ta a yi vula yini hi buloho rero? Eh, khalanga ko va ku a ni a ni a ni tirhi ka swona leswi ene a ni weli ka nchumu ko va swi swa mehe ni ti fambelaka hi roho patu leriwani ni vona issue leyiwani so eish khalanga no ingaku a swi a swi tshamisekangi. Ni mi twile mi ri mi ri a mi tirhi kona a mi weli ka yini? Ya ni khensile swinene muyingiseri wa mina vana na siku lerinene ku dya ku engeta ni. Inkomu khalanga. Inkomu hi ta swi landzelela ka lava va va khumbekaka ka timhaka to toleto eh hi ndlela yeleyo a hi pfumeleni ku eh leswi a mi hi rhume swoho kusuka halenu a exifundzhenitsongo xa Vhembe eka eka xifundzhantsongo xa Vhembe eka masipala wa Thulamela ku ri ntshamo lowu a wu ri koho a wu rhambiwe hi executive mayor hi ta gimeta kwal nongonoko wa hina khenseli swinene n'wina hinkwenu mi nga kota ku hoxa xandla ka nongonoko lowu um khenseli lava hi famba swin'we um ni vona se Sithandi Phoxoko va um va va yi va va tikomba va karhele mara va ya ku heta ku dya sweswi ni va langutile kwala um na muhumelerisi wa mina Ncindani Eric Mabasa um ka hi famba na Khodani Chauke kasi a studio a hi famba na Zidlikhaya i Brian Ndlovu va na siku lerinene mi tiphina hi ku yingisela Munghana Lonene FM nakona ku dzumba na mina u ta landzela endzhaku ka sweswo um khoma ndlela ivi mi tiphina ku ya mahlweni hi ndlela yaleyo mina na wena hi ta hlangana sweswi ku nga ri khale hi musumbhunuku ka nongonoko lowu fanaka va na siku lerinene tata Etshwane, Pheli, Soshana Marabi, Mams. Katsa na le Makaunyane hi na wena hi 95.6 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe, a ya voyameli etlhelo ro karhi.